Radio Papa, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ati Ediba AHENKAN933FM Radio Papa Radio Papa Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ati Ediba AHENKAN933FM Asafu Yehovah favor and you can Asafu Yehovah favor Asafu Yehovah favor Asafu Yehovah favor Me de bemawo osahi Yesuwe me de bemawo Makoma Yehudi me de bemawo Me de bemawo osahi Yesuwe me de bemawo Makoma Yehudi me de bemawo Obuoba Ofori Amanfo me de bemawo Makoma Yehudi me de bemawo Me de bemawo osahi Yesuwe me de bemawo Makoma Yehudi me de bemawo Me de bemawo osahi Yesuwe me de bemawo Makoma Yehudi me de bemawo Osayi Yesu Kristo Mediwaye Osayi Yesu Kristo Womom Ha
yeyi Osa yeyi Yesu Kristo badiwa yeyi Womom Womom Iwomom Bom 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 Ha Radio Ninye Radio Papa What to assume Ha And when you can go from Abba And you're there Boom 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 And when you can go from Shake it Womom Yan Tujano Hey Amame when you're radia no your hini kokuroko Amame when you're radia no your hini kokuroko Auntie Adwa sorry na sir. Auntie Adwa sorry. Sorry. Shaba. When you're radia, no, your hini kokuroko. Okay, yam fast than a year for Motias for Yankopono, a Jenyankopon, Benyankopono, Krunyankopon, or a Sotia say. Not dum da so a cassia. Nehumo bro, and that's what does Sumaye. He did it. Listen, Yanya Sambuga. Let's do some small buga. Janko. Confirm. Ba. I think bro. What in some pana bremine. Obuoba, what is a pana breyene? Obuoba bo. What you assume? Aye. Obuoba ba. Radio no, be a man in see. Radio Today happens to be the 13th day of September 2022. We are broadcasting live from our national studios here, Kuya Afrakoma. Networking the globe by the kind courtesy www.AHENKAN933FM my tuning modern Ghana Zeno radio app Ghana Waves app all on the Google Play Store or the App Store. It's just a matter of you downloading, then you search for AHENKAN933FM, the best in the East
the best in the East. Abozege. Me pacho Maakye Brenna so free break up him sano part non do ebebo. For God and country. Back on your radio. Psalm 42 minutes gone already after 6 a.m. Me pacho na ye benada. Ye benado. Ye de Awurade ase. Adom na doson. Hwesa hoden wo ho. Bebre no body for susu hye yeah. Awurade na murunkum mu abepeja yen. Afri obonefo agina tuo ni nsusu ye. Nia wo susu senkemra yen so. Enim guase akwanhia ohaw eni amane a wo hye ye nyina da. Awurade amana tonsuom. Aye de ba de atonsuom. Ye ho odin se kurubo no. Na mudim say enene afi pepepe yenkai abusuafo no wo mo hukukodi mu yenkai mo ya nanso mpanin say yeduru amanfo nso ane akai ya nom enene afi pepepe achimodan adwakese eja hwehwehwehwehwehwe ebeto hye so papa ne tantan so twe adwadifo wo mo nyoma nyina fa anwem twe ase apopra se kadi bodamfo no enene afi pepepe. And then our focus will be on a year at Simodan Jacasiano Yebisa Afinie. We are going to look at the full story, the good, the bad, and the ugly. And I'm on 2 bed and penning for Tibapim Sabre. Eya no baba yes, keke. And now Womutu and Amon a yen nibre and Amon Womutu. I don't pay. Yeah, to ye kanya to so. Na in fact, near a was say a kanya being children, ya back a kanya being children. May catch you pain. Tie, Yensrobia. Any a tea, Yen Somao. Sefa who brasi and to swaba. Swari as ye. Yen Somao, Sebra se obesum. Obasuma de adwuma na wo ho no enya no baba ye enye competition mi na minimu kasa we nimu kasa ene saa ne ma no enya no ye de adwuma na hye won sa mi na ya akuma a wanya ne ba bi kro no ka asem kire me se osi mesunti ena me di fun anim wo besunti no di fun anim wari ase enti e wo sa wo yire wo hu na wusu enya no baba ye ne bɔhye ena ye we ne masa atwam ede no waye afinie omanfo da so egu awia kataban mu a ye hata om se kokonte no ana mo be ne mpanimfo etu ye ntumi nso nka se ansem yi ba ye yi sebe empanimfo abobɔ won sa hye om damiri fam omo atu anamo ni bebre no a but anamo no a omo atuo no eso ani anasa nso ani ene sa analysis no bi would Yabema wonso kwan no aba mu bi afinie a asem kese to omanfo wa chimo dan dwakese ni mu anamon wa yatuo bepem saa bere no eso ani anasa nso ani moma yenka no kran fa nkyere ye ho me se yebeka no kore no me no meka no kore no ntimi hyiawo na won kyia me a me se yaman a adwen amedwen dada bi o one day born one day die na no so me be masa. We don't have time. Queen Elizabeth kura woko. Queen Elizabeth. Ewia sisi kenyina. Ongoe. Woko. Enti uhyia wunua no wo yade na nya sekyerewa no ka no kura kyere no. Se menene ntembe sei ni ntidi yen. O na ma wo mframa ma wo home. Enti ana no. Ejabe to kuro yi mu
Yebeka no kra trempanimfo. The Oma ya de anso yebeba oma ba so the Omo nya de Omo de ye politics ya no ba ye ohu empanimfo no bebrenu mu ayehye nto mu biebie mu sa na mframa fam kakra ye de adwuma hye won sa se ye ano ba ye na wo ye onye serious kitikiti say wa brabom. Who is risen? Who is risen? After you flew out of 1 7 vacuum, you be and also trendy. You ever run near the Ninyamun come about me, sign air catch will be. Our focus will be heavily on a Chimoda constituency. I would almost say a NPP stronghold. A jar tomo marketimu affinie NPP stronghold mo pa mo ho amu hunu mo ho asinimu. Sika edebe ma mo da so we GB we ya anye bi we wo hoi na anopai mo betensem me say anopai mo betensem mo ko he hohoi mo sori ametna radio so a e no mampani yi kwan hohoi o mampani yi hwan mpaka dan hwan achimodan so de no wa ye mo so na mo sie say your MPP stronghold. Mo stronghold munie. Mo stronghold munie. Mo papa. Stronghold. MPP stronghold. Enti mo mra me kire one monumental thing na mo betimi a boost say we had MPP stronghold. And enti yenya bi mo dwase ye mo te ho afinie. Ye da so guru ntonto. Hwan na ye ni ye no hwan na anye ni yie. E na mo da so te ho ne mo betensem wa ha. Mede bema wo osai Yesu mede bema wo makoma ya wo de ya mede bema wo. Me pato, I'm not doing this alone. Odi AHENKAN933FM boa killer abubunia international man ni mu odene keke. Ono na di achire say executive producer Adwempahini Kofi Mensa Kobike Kwame Asantini Billyman omo nyina ka ho bi me midin ensesaye ye kumana na mimu odene Obuoba Ofori Amanfo Kotoku mayor also nti ase atimi gba konwa ne bi ne watena so baya no ate ase say yensi wo hene a na wa kofa ahenkyesha wunya asomfo maka wasem Selowa mami fasida enkonfama team no enra na yeni ho but team no eye adwuma no kama pa Adwempahini Kofi Mensa Yankopon kan ho Kobike Yankopon kan ho na abusuya Kobike na ni birthday o enti mo ye ne den Kwame Asante ka ho Billyman na Billyman de osori anopa no wo Kofi abeka se ye de abadi na chi se wo 2 minutes on fam free office ha hu also the other part of Kofi Abeka say obi dia bagina no so waka che say you have 2 minutes to leave here. Amabe unyera dia ye no yo yini kokuruko. Enti Obuoba maba. Kukurantumi maba. Enkrofo bi nyina haw kese maba. Enkrofo bi headache maba. Mi si wo munyanti yedin no. Eye asase aban. Ye ntijai aje koso na ye. Yaba. Mese maba. Ai maba.
Na mabei obetin sem nso pa. Mabei yebeka no kura kire o. Use no kura no eco vacation kakra waba. Yebeka dia kire o. Mese uye president kura na wase yeka no kura kire yebeka kire o. Mihia no wanchia me atwam. Mechia nso no wanye so anu afa ho. Wari ase. Say yes bie. Aye na say yes bie twetwa mu sa. Hia twam ayi mani kura. Amanga adwea medwen. Ona o man frama. Da bi. Eye wurade a. Enti ye beka no kura na kira o. No kura me ka kira o enti wo se de wadwa. Na da bi o wabufuo na ti say Queen Elizabeth de. Queen Elizabeth kura wu ye kura no. Letter ye tro ye endru 3 ayi kura lines 2 amen fa wiem brain 7 fa ma o me pa cho eni say na ewiem bo brain 7 be sia kwa ne damu ni nyina o se me kan kiro se nsuo no be petepete epoye mantem ahodo mu na me ka mu asem de a kire wo no o se nsuo no be petepete nti ahomachin epoye mantem me ya ahodo no bi nsuo no petepete ya na ye kwe ngani mu no wo kire se nsuo ni be mu na enti ya no wa hye ne nso bo nse kusukuku no be si saa ekwa anwumrebre mu nso asa na be ye me bo ne tofa de ama wene no o kire se nsuo wo wiem anopa ye kwa wiem wo wiem na afei ye ku yadim kakra no na wia no ayi ne ti anwumrebre mu de o kire se nsuo no ebe mu ne mu na eya no wa hye ne nsuo me dofo Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba AHENKAN933FM Pato eya no afa Bible ni agbo ewura mu ni aka no kure nsem de akire wa ha na Ghana kasa ha na Ghana tie ha na Ghana no kure ni nyina nso eye adwuma ye nunu ye ho nsere sanse ye tie ase se ununu ho no nsere wan hwe yi na wucho ogbo emu no wanya omanfo am wo mo anye so ama wo e wo se ye ka no kure ndi kire wene na mo wani da ho so ate ase enye otan enye sabi aniamo ho na mmom eye no kure ehonhom na Nyankopon de aman ne de ye adwuma yentumi mfansie ye beka kire straight na fe ya soro so ne yakue baabi fa babro ne yemwuram ne yentie de no kure ka kire wo eya na ye bubu baby ebe no minim se mubu for se mubu saa kekede a se ye wo baby a ye bu se ubibi ene asorobo a okotokro enkasoro sa kasabebuo no ti ase em se de bia ye kan wo ya no sa akeke o bebre dan ti ase entimedia ne nka minim ne se ye senka atem odan ye NPP stronghold na mpanimfo aka kasabebuo di ato se ubibi ni asorobo a okotokro enkasoro na we kura de nyame adom omampani a oti abanwa kese no so onu nso fie pua mantem na onu nso tumi ba ha beka kire momo se atimodan akra de wa anya campaign na be wini MPP na mudwase afinie me betena no mo a wo se me ye emerivo ye chemu me bibia waka de emerivo we dey sre mo me market oboa I will never come and talk like that afinie edien pa nsusu ye na mu susu di ama wo mo me se ne awe nyame asem no kra be dane o wo de ye mama se me ho se me fo nyame asem ne ma wo ame se me ho se me fo nyame asem ne ma wo ne no nkofu bi beti ye nka ye se da. I told myself say we are all praying say nyankopɔ be ma afe no abeto yan asomdwem afe ne beto yan asomdwem na still I da so etete yen ho a blame game we si we na no kra de ba ko bi ete ye say emma ne mema wo mo ne ma hye na wo tie wi akata ban so a ya hata wo se konkonte
na omo asori so omo ye demonstration na enya the national attention a enka mpanimfo bi kura wo senka mo kura nka mo fuel say munyine mo ho na enya national attention because ye kasa kura enduru dwem enti momwa yen na yenye demonstration no na enya national attention no na ebinim so enya kokuduro tete wo say NDC fo masa this is serious insult. Say who did do one more term say be one more adwene enya adwuma na obi na beka kire am so mu nton chini ndi no manum akum obi na beka kire am say awia kata ban ni mu no a adwadifo ne tie no obi na beka nyansa to am tirim say awia mu no am te ade nto am so ne koy demonstration te say wanya bibi am wase yemie ya no ensa mo ne kronfo yemie ya no mo ne kronfo. You are adding more salt to injury. All in the name of you are who? Afinie. What else to ho? Edi mo near me say ehum ni aham. Yenye serious. Mo kra de sa be ne mamumu bi da. Ubi bi ne srobo a okotokro nka sro no. Mo de atwa techem. Antonsuo mu. Mo de no atwa techem. O tampopa ho enyeye. Afinie. And I'm about to say, we were just patiently waiting for today. And I'm here to mention Swaba. Oh, Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba AHENKAN933FM. Nyame asem na me de ama ono. Me kwa aba no be increase volume no. Obofo ne said e bi obo nyabotre asem na waka ne no aye nyame asem. Enti Nyame de ibra we ne nyame ade mo chena we will talk about it. But enne no eye kobenin enne no ani bra bafie enne no ye betena ase. Okay, kan Bible a or say on the river the end I forgotten that way no. The Israelites sat down and they wept Babylon. They sat and wept because they remembered the agony. They remembered the torture. They remembered the pains that they were subjected into. And it had been the 13th day of September. They are weeping. They are yelling. They are sitting down weeping. Because in Crophobia da womo. Pentimame ntofobia da womo. Pentimame nto ye kodidi say banchi ampesie ye bio. Enwo kura nka ho ye kodidi a no mo mani pasumu nyo womo no. Ye kodidi video wa aba krere nke me kai time no. Ene de TV wo ba bi atimi hwebi. First no. Ye beyi film a ye said that swana ayi offering saying plywood so na ya twro ene ye beyi Jet Li ye beyi we ni ye de nam krom video wa aba kerenken wa aba jese nyume ni ye beyi no ye swana pampam mu body don komi ebo say penti mamento ene mo betensem ye kwa aba sports ye de toa so omu wi a ye besan beto so yanko. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time. Okay, Joshua. Abo. You are called yeah. You are fine. Last week ni na me when she na so home foul. Yeah. But see here she ye. Say week we answer na mo leg no e resume ye no. Yeah,
This weekend, yeah. About week 1 a week. I can't give back a postpone yeah. I don't know here for. No, Kotoko name so man. Oh, okay. Boy. Kotoko bow Champions League no. Inti a man who can say no boy. Inti a man who can man ball league nibi. Okay. And Sunday almost about return league. Inti Sunday week 2 no so no. Omunti mimbo. Oh, it's an ebe pile idea na agu hodo. On so most and so pay trade to Africa. Inti so mo hwe na omo cleaning na free wono. Inti I see. I see. I see. Now, most say omo no boy from saying Kadiogo. Omo fi Burkina Faso but omo ni stadium bobo international matches so nti omo de ko Benin. Cotonou. Kadiogo. Ena RC Kadiogo. Kotoko for show no mani age. Champions League. Champions League na ebon. Na Kadiogo dey team. Da be so nim bank on qualify. Oh, there be. Yes, say kuro a meme nimu no. Ate, my uncle bra. Eye me musa abe no. Kuro a meme nimu no be ko no. O dey ya wo wutie bia betimi ato asa abe no so. Oboku Chamai bibia boko dey. Oh, nyame adom bibia boko. Say ndo ade utimu Kotoko to me share Kadiogo. Danu so mi hu Adom TV. Me say da bi mi question na no. Me ba, me na mi bi si wasem ansa na wo gwawura mu. Utimu no etimi share Kadiogo. Mimi ni team. O ni team. Da bi. Wanu kure nyina woni akukuduro tire team anso ko share Kadiogo. Say Kotoko ye utimu. De bia woni edi nkoma awoka. Da bi mi no ni nkoma ma me nkala. De bia. Chomfa mi nkozo. O ye you elder war king of grace you. Me support to get Olympics. Ayo. Na ade Kotoko akowi no obobo mu hwe ni 1979 ibi sensi Kotoko ko share senkrofo ya. Ko share Kadiogo fo na wo Burkina Faso. Ena nkofo no ba Ghana be share Kotoko. Ewa ha eto aso yi Kotoko firim. Ndize omun di si 1979. Okay. Afi na also what 7 saying. And dan mi hu Adom TV. Ohu mi Adom TV. Na wo ye. Say also wo hwebi. Na mi hwebi na mi. Thank you. Na mi ye me hu mi nua no. Me hu mi nua no TV so na me bom say me hu mi nua no TV so. Me hu mi nua no TV so. Na wo ye. Abo man ko na. Mo komra na. Baby odi ade na fa na. Egusu jira baby e jira na. Yamfa gudie mu semen to aso. Midin de Joshua Akwabene janim yo obeti abranti anden e de wobrempon pokuware enso enkan afa Joseph Ajiri ene Roman Ashete Rat enso e techen bibia e de Abijao ene anope yamfa sida ema an natural mineral water insuo yensuo a na se emuti insuo yensuo na se onuma na se bebo nipadua na enya de ketua insuo yensuo na se ebo nipadua no na se anam eye enuanedru ewomti no etimi ebo yi yarwa nyina enso efromantis kan koto nsuo a obesan anom na afi wasan akọ hospital da bida won se nsuo hwei na se nipadua ne 70% eno na ne eso a tene wanya nsuo papa anom a ya na de how ne di eja so tene no pensuo anom se okope an natural mineral water nsuo na bobo na bibia nso ekoyi edi ema ene se uye engagement se uye ye se uye party bi na se opensuo aseve wase dia eno ane an natural mineral water eno ane an natural mineral water FD ajatum se nsuo eye onuma enkofa habia enso emfa embrete na no pe start today na starting with an natural mineral water na bibia enkoyi emfa ema open dudu atua na se eye achimodan opposite Ghana Commercial Bank no car park onuma no na se enyomo na ebo nhwanima ba na onye mbedi nkomo na bibia nso enkoyi emfa ema ofre number yi ebia penchiremu bia simidie ya ofre na afi waginchiremu no number na 0249 680 213 0249 680 213 and 0500 231 091 0500 231 091. Bisenyame Power Investment aso yasen ana no pay na Bisenyame Power Investment se wo sika bi defie na sika no mfa nya adwuma bi a fa beto abosome ne so a ye wo 7% interest e de be ka sika no ho na sika wo de beto so na abosome obeje a problem bie ne ho yen oba Nyankopon ensa wade na ye no so enti obi amfa ne sika enkoto Bisenyame Power Investment na de koto abosome ubon se interest no kwa na ekoso na sika no so ya na ye kese o hwehwen a kokaso a new market obekọ no na ye branch kese no
no ebo ho yemfi ani chemu ewo tema committee 9 interfiti tema committee 1 akosi tema committee 20 no mu nia mu wurem ewo tema committee 9 na mu fo musika no enkoto ewo bisenyame power investment agwa swedro wurem a na ese tezako yebo ho unya du tezako pe busesa infa na bisenyame power investment no mu office no ebo inti achemodan wurem ewo akroso asransi bebia yemfi sika no enwurem ewo agwa swedro tezako nya fi sika no koto ewo bisenyame se yen konso ne be friend number na enie 0557 228512 0557 228512 eye bisenyame power investment or si bisenyame na yakopon be wakoma so die ni ade amount afa yen shansam na se emfenfi Europe na afa yen hwe na se enra nwumre outstanding gamer e ba so La Liga Santander ni mo e ade games menu e ba so bobo ko andene Ameria enso etena se ma Osasuna e chine boneka ni e ba ko ma Ameria fo no na se omonso omantimi anti afa Italian Serie A no so no outstanding game e week 7 no Empoli etena se ma AS Roma etimi chene boneka ni menu a Empoli fo no na so omonso no omutimi eti kanim e ba ko Paulo Dybala na fa Brantia Nitami Abraham amranti omunya goal no enso edema AS Roma boboku no kwalaba to Champions League no so na ko boboso ne okay yanto Champions League so enanwumre bi the UEFA Champions League is back intende no games ni say na esi etie we match day 2 Anfield Liverpool any Ajax Amsterdam airborne sa game no 7 o'clock na airbaso afo Bay Arena no so no Bayer Leverkusen na tinafie oni Atletico Madrid adi aboni afo Stadio do Dragão no so no FC Porto tinafie oni Club Brugge adi in terms to Victoria present enso ni Inter Milan na airborne afo Allianz Arena Bayern Munich and Barcelona enso airbaso enanwumre afo Sporting CP enso ni Tottenham Hotspur na airborne na afo Kopiem Stade Velodrome so a Olympique Marseille enso transfer to that afo Eintracht Frankfurt no me game ni adi aboni way games are airbaso or the UEFA Champions League ni emu enanwumre na nyame anu mo chira say ana matches no ebeko ewo San Siro AC Milan ebetonsa era for Dynamo Zagreb no ediabom Shakhtar Donetsk ewo Ukraine ebetonsa era for Celtic no the yantam so Rangers etonsa era for Napoli no ediabom Stamford Bridge Chelsea etonsa era for Salzburg free Austria no the yantam so yanko Real Madrid ewo Santiago Bernabeu ebetonsa era for RB Leipzig no the yantam so ewo Denmark Bontes no FC Copenhagen etonsa era for Inform Sevilla no ediabom Etihad Sports Stadium no Manchester City etonsa era for the Signal Iduna Boys Borussia Dortmund no ediabom ewo Turin Park Juventus the All Ladies no ebetonsa era for Benfica no the yantam so uko Israel Maccabi Haifa ebetonsa era for Paris Saint-Germain na vomutumo edi abom woni say Premier League no ayade games bi won ma na say timi eswasem de no ni nyina ne say na say ayade Queen of England na say okon nkrechi no yetimi edi games bi gina hono ma yesa games in the yembo na ayade na otwe wieye games no ayade etoa so na so report yan saka ne say 2 games ene be top from Sunday no enya dia sa games no ebetimi abaso nyane say Manchester United and Leeds United no ayade sa game no entimi embaso sanso Liverpool ene Chelsea sa games no penifo chema entimi maso nyane say o say enam ohima na yenti no ayade police for do na ni ho meka boban na fe sa game no enso etimi akoso me ko Munich kromo na big game no baso UEFA Champions League FC Barca eto Bayern Munich no de akwayantam so na no papa fa Javier Des ene mrantia no enso fi Spain ekodru Germany omokodua no omotwe no enso timi ko so na de metete se ne papa fa ni Javi se ne attack defend na mi wura mu awo FC Barca training ground so mrantia we ne start game no edema FC Barca Marc-André ter Stegen one obeda pomu Ronald Araujo Jules Conde Abrantefan Eric Garcia and Abrantefan Badi when mu ene bejire kire ho edema FC Barca ube free wa Sergio Busquets captain ojemu bi afe Gavi ejinemu Pedri ejinem na ukwa attack na eye Robert Lewandowski Abrantefan Ousmane Dembele and Rafinha when mrantia duba ko ne papa fa ni Javier Des edo mo start game no against Bayern Munich and opayaka musam no e de akire wo Ecuador eyo manya World Cup no omba be bobi na reporter yensa kan some player bi dia de Baron Castoro Abrantia na se yawo no awa Colombia na so ne passport mu
no yes ya wo Ecuador we am nhwem e report en saka sende na branche no se nhwem ebubo ne dia anhwa Ecuador for World Cup no empenefo betime yomu afrimo mame nko Liverpool ene uwramo Anfield anyasem ketwa omo tonsa edefe Ayas no dia bom na papa efe no Jurgen Klopp sa branche efe no Fabio Carvalho no abranche ne ho atimi atono ente na branche ne beba no abobo game ni bi ede ma Liverpool na branche efe Joao Matip o ka che no se no ne abranche efe Virgil van Dijk e kire ho anyasem ketwa zo mienu ene be prepare kire ho ede ma Juneva Wakelo edi mu sem no ye dia bananu Graham Potter Chelsea coach eno eno ye first training ede ma Chelsea ti papa efe Graham Potter okoshia Pierre-Emerick Aubameyang mo afi abranche efe Mateo Kovacic mo abranche efe Wesley Fofana ene mlante ni dinkomo eno ka che mlante se onu new coach na bana wa bano omo mo no so mom na fe Chelsea omo so entimi nkonkon wo manim eno papa na nsema papa efe Graham Potter ni nsema eno share Chelsea boys no odi to manim no pa yaka mu nsema no ye de akire wo afayansi form na embra fie fa system no emfa ento aso yenkopie mu bet power Premier League no match day 1 no ya dia enra game bako enso etimi eba so brekum Chelsea ene King Faisal edi eboni na ekowie se na se brekum Chelsea eche King Faisal ebone kani mienu King Faisal fo no omantimi ante abranted mesha ke free ye 11 minutes no onya goal edi ma brekum Chelsea na fe ewa Dramani on 57 minutes on so nya goal edi ma brekum Chelsea amno ka se de na se brekum Chelsea enso etimi dinkunu King Faisal so a King Faisal omantimi antika no yenhwe Ghana for players ba kumienu miensa na yenkoya nim dia ye shase de free abrante fan Frank Intura Bella Asante Kotoko striker no dia bobo banisa abrante no ewramu Egypt El Masri atwiniti sa abrante fan Bella on be sign ti nyame adama abrante na nche obewram ewo Egypt na fi wakohwesa ne contract no ehun sensen betimi akosen Arsenal ni abrante fan Thomas Partey abrante ni Epraye papa fan Mikel Arteta sa abrante no ni hu atimi atono enti Ghana ni Brazil abrante fan Thomas Partey ebejem bia bogem ni bi e dia ma Ghana boboko no na instructraman ewo player bi ya fan Mohamed Abdullahi Rahman abrante no so ewram ewo Austria team bi atwiniti na mhwehwe team ni ma na yeso ewram eye Wusberger womo no matwomti sa Ghana ni abrante fan Mohamed abrante Abdul Rahman no on be faro na fo no so akosi akan e da ma Wusberger boboko no ewo Austria bonten so afọ nim say bet power Premier League ne be hyase no empanifo bi e den krata ba bonten say ya dia suspension e da ba to league ne so wey ama general secretary e da ma Ghana Football Association Prosper Harrison Ado achechi mo sende no o hwe emma ne memma ne no omu fidi e Ghana league ne so a omo ntena se ama obia emfa ne ni case kutuo bia emma mbese Ghana ya footballer ye bo no efise ya dia nipa bebre emma ne memma edepende e league na ye bo Ghana ne emu ye ntie nsem a Prosper Harrison Ado edituya ball ni ho a ebia ye nim se no mo life ene mo aborabo beti nti ball no tumi mo sika mo di hwe mo ho ebi suka family and communities nya let me say ye better obvious all the stakeholders Ghana police service security services for match commissioners referees media obia so mo ama ya start obia ni gift obi wo football ni gift anyame ade amana ono so oye ni ya be support ono ni family and then to me connect name so to me sisa whole community a lot of our footballers no omo ye charitable work and support for omo communities omo free nti football industry no ye industry bia ese ne ko ese nyina yesomo positively ye nyina side ye be hwe na nipa ba ko mienu no omo ase na ma obia if you look at the FIFA Connect, the number of Ghanaian youth, both in Bani and Burma, are registered as footballers now. Football ni bibia omo yomu ni atuswa ebo omo life now. We don't have to sit down now and say. Inti ano anesema Prosper Harrison Ado ade tudwa na okoso kasa chicheche mu na se emfaso dia na se Ghana football no ade bra Ghana na fe individuals a omo Ghana man yimo. This league provides opportunities for a lot of Ghanaians. We have to cherish it. If you look at the EPL, we sit here and then we praise it. But you look at how the English government attends to the EPL. When there was COVID, you will notice they created special rules for them so that they play their EPL because of the enormous benefit it has for the nation. And then the employment opportunities from TV, from a lot of sectors benefits from the EPL. And the same thing for our GPL. Maybe be the free players benefit. Maybe Nipa Okoton Ade was stadium. Nipa Onusu Okoton water no supply
camping. Hotels are players, teams, fuel, our use buses or more high. It's a whole economy. We have to be very, very careful in cherishing and protecting the league and to make sure that economic opportunities we will not allow just any flimsy excuse now. We should see it as an industry. We Sema General Secretary of the Ghana Football Association, Prosper Harrison Ado, Esquire, Eddie Etuya. Ghana rep in Africa, Kumasi Asante Kotoko Enra, and Osho Brakonto say CAF Champions League and now Toa FC Kadiogu, our Benia Bontesum of the game no, El Kwashe so, Nare Papa friend Zedu Zabua, or we are Mrante Dubakwe starting game no, Adama Santi Kotoko, Danlad Ibrahim, or no da post no, Alfred Christopher Nate, Elbow number 2, Yusuf Mubarak, Oni Sharif Mohammed, and the ball 4 and 5, John Tedeku, and so Eja number 3 ho, Uben Frinfrinwa, Richie Boadwa Gadas, or no ball Captain Hamband no, Ejemu, Enoch Morrison, Richmond Lamte, Stephen Mukwala, George Infege, and Isaac Opon, near the game Nisha Soro, and a brand Stefan Isaac Opon, El Bogo Bako, Edema Kumasi Asante Kotoko, Nyamia Dumene, Timono Elfrey Benny, Abetachi down, El Ghana, no Maya Husie, Nyamia Sunday, El Kumase, Babaya Sports Stadium, one more Tonsa, at the FC Kadiogo, na second leg no, the Ashisha so, near board game New Year pair, and a Mamia, on HS Ghana Nemusini, our Benny, His Excellency, Madame Christiana, Euromo Kotoko dressing room hall, and him Latani could do come back Kumiansa, Yokotia Sama, Yamameno, and the 2 Kumasi Asante Kotoko players in him. Fabulous. Congratulations. Thank you. I am more excited than for me until the final whistle goes. You cannot say your team has not won. I believe in that. When the final whistle goes, then I give up. But I was sure that even if it remained only 2 minutes or 1 minute to the final whistle, you will score. Yeah. It is Ghana which has won. It's not Portugal. I pray that when you go, you do your homework well. Please let me just make a comment that you play well, but one thing I've noticed about soccer is that those who take advantage of the opportunity to come their way, most of the time are the winners. I want to encourage you, sharpen your prowess at goal scoring and make sure that most of the opportunities you get are translated into countable goals. May the Lord go with you. May you be united even more than before. Yamamia ono ene Ghana Nemusini, El Benny, His Excellency, Madame Christiana, and our tennis Samono, so this awesome to Ghana Kwabena, former president. So wafuto di Makumasi Asante Kotoko, ye Papa John Ajekun Kufo, or si Kotoko Timono, a ya bosom, and 2 year player number bono and 1 year in Yansu so Eddie also, and also TSM ye Papa, former president John Ajekun Kufo, Eddie Tuja. Maisha Kotoko, since we get your party, we cut clubs. I did pa, untimi bam, and son, Nana Kotokonka. When we dear Nimono, when Mokoba, when we think I said, Nipasons Midina win much. As a big Kaka club or Koba, you are going to go to that time because they pan quite a no more is cut. To more qua, no one say, ye, not a dumb one where Yajin Kunimuni and India Abafi. Didn't a Kaka make us say, ye now, Bob, and my team to Sakotoko, my championship. We knew dear football, we knew some football and yeah, plan so strategize a team. And yes, I won't open him, dear name for Nimunti. I won't miss our car to myself, pass balls. The whole idea is a Mobashego. Yo, dribbling no quan, dribbling my granny, the name on purpose of playing, and it's a Bashego. I mean, Mr. Coach for handless players, no, our women stars, woman to Yahunina Fanche, and play like missionaries. Mission in answer Bashego. Na dear and Diano Abba, Mark Chimunaka, Santini, Ghana Mine. Ye Papa, former president John Ajekun Kufo, si Kumasi Asante Kotoko Timono, uye player number ball, now 2 hucha, uya ususu asopa, edibana mo ye player number ball, now 1 year when you are come ama, a year is here, na is ususu abonipa, and edimao, kwabena. Yes, inti anone sama kan de fa kotoko won dia ne former kotoko player ni din Eric Kwabena Bekwen ono so achiachie mu o se Prosper na se uro ni chiema former kotoko coach Prosper na te Ogum jana wo da kotoko
kotoko ne de yade the big negative ma na every team no na uye player na say usia kan under said Zeba uhia say we smart uhia say we intelligent before asana obetimi adapt with papa ndin adu said Zibo ne system no yenti ensema Eric Bequin e de atuja. On paper, very, very big negative, trust me. Because look at even the duration. How do they even adjust to coaching the system? So meaning, if it's bringing its owner, it will take smart players, intelligent players to be able to adapt to the system. And into the preseason, well, yeah, the preseason, yeah, the preparing Kolani say, Masa, system I'm baboni. Into your home. Into way and sama Eric Kwabena Bequin and so de atuja. Bugu kakra hon mana yanko emrana sonti yebeko asida kase confirm Pacific Mills Enterprise we know na say ye na say ni no ye tonkunya afi tables musical instruments afi air pumping machines hand dryer glass table na open wheelchair and I say outdoor chair na open dia we premier catch be na ababanya bi no ato na bibia nso akoye nso edama ebia per home use nyoma bi ti say microwave oven afi electric iron toasters and I say in washing bowl for hairdressers for no oba banya bi ato sans na electric fan afi TV set ironing board na afi woolen carpet abebe na nso ababanya banya bi no ato na bibia nso akoye edama hwe chi akwan ya coupon na say checkpoint achim so aduro kwan no so ohonom na obehu ye fe number yi na afi nkoma ka wachire nyina no je 1524 number no 0547 7165 80 0547 716580 and 0542 308730 Ofra Pacific Mills Enterprise on Bajo so na from komodidi no enso atwaso yakọ kotoku game na ye fiada okay kotoku ni dream steps na ye fiada nyame adoma Thursday na team ni be free Cape abeduru yekoforidia na fi fiada omowuram e wo dew na 3 p.m. dew the game no ahyehyɛ so nti kotoku fans no fiada ena mu game no baso okay enti eno ni info kakra eno so abeto dex so a obrempo pokuare enso adudwam e de amamedin e de Joshua Kwabena ejenim wote wo obrempo pokuare nka afi Joseph Ajiri Aboye South now Raymond Ashete Rats enso bwana nsem no e de beja ya sore so na afi captain in the morning wo Obuoba Ofori Amanfo e de morning show no atwa so until then good morning. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM Will your anchor hold in the storms of life? When the clouds unfold, the young waves of strife. When the strong tide lifts and the
Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahinkai 93.3 FM. When the strong tide lifts and the cables bring, who your anchor drift of remain, who your anchor hold in the storms of life, when the clouds are full, your wings of strife. When the strong tide lifts and the cables bring, who your anchor drift of remain. We have an anchor that gives us We have an anchor that keeps the soul steadfast and sure while the billows roll. Fast into the rock which cannot move. Who your anchor hold In the storms of life, when the clouds unfold the wings of rain. When the strong tides lift and the cables pull your arm. who your anchor hold In the storms of life, when the when the strong tide lifts and the cables bring, pull your anchor. We have an anchor that keeps the soul steadfast and sure. Billows roll fast into the rock which cannot move. Grounded firm. I love this song. Fast into the rock which cannot move. Grounded firm and deep in the Savior's love. Me pa choma me na sibe bre jumadi aguso utie ni atro din se Maakye menso ofre me Obuoba Ofori Amanfo yera so asia konwa kese so emfa seda enko emfa ema sports team led by the head of sports Joshua Kwabena Jenny Aropa woni abrantie tutujagu otafrija Opokuware and now I'm this sports and the brain. Our producer, Raymond. Yet now I must say, now for Yentwaso. Mepacho is exactly 30 minutes after 7. Mama in Chachi Abusia for one more Kasapa FM. And indeed from the news editor who doubles as the morning show host. And your bono hene bafo ewa. I don't pay much out. Oceani Kwame Efrifa. And I'm Yanka Samimia. Aquakuraba. Charlie, we are too much. That's a part for me, too much. When the listen, fasting to the rock which cannot move. Grounded firm and deep in the Savior's love. And you mean do clouds on when the strong tide lifts and the cables bring, pull your anchor. Who your anchor hold in the storms of life. When the clouds unfold their wings of strife. When the strong tide lifts and the cables bring, pull your anchor drift of them. Ain't he a abrantier? Yeah, champion producer. I told you I am ready. And any birthday.
Kobe K asem na making. Abrante betena se wa ha. Kotena se ho no. Kotena se ho. Okay, inti ene your birthday. Se wo hie nyankopon anopai na o ka kire wo se wo number 1 wish ye den ya. Se be na be ka kire no. Number 1 wish. Wish ade ba ko pe. Nkwatintin. Yeah. O kan kwatintin a on kan hwe o. Se o se ade ba ko pe. But se wo se o spice no. Wo se nkwatintin no. Wunya nkwatintin na ho de wo ma. Eno na obetimi dia ye. I feel na woman specifications. Nkwatintin ahoden wo. Yes, because we betimi anya nkwatintin e kom na bekun. We betimi anya nkwatintin na ahokere. Enti o kan nkwatintin na wo di bia hyehyem. Okay. Me wish nkwatintin sika wom. Oni sika ankofo utimi ko ma dwenkyere wo. True. But wo sika utimi ye bibia. Sika wo fie nti ayie ba ko ayeye no. TV o Ghana ha nyina ye gye so. Ye hwe bi pa. So ati ase uni sika wo se momme. Uni sika wo se Ghana nye de. Enti o kan kwatenten a na wo di bia hyehyehye mu. Ene your birthday. Ati futi odi na omanya ma wo. Ye omunye de bebre. Ati me ka se me ka de omunye de doso. Sa. Ba de meshe ne se de wo bie mu a. O feel so de be celebrating me no. Me bia mi nsem. Na omompa bonzi na huhia mpa bo de huhia pa. Huhia mpa bo pa. Na yentimi fanye ejuma de mboa Ghana ni odamai. Ebi mu bisa se omunhu wo ye din ya na se unye din ya na wa hyeda. Wo pekasa wo mpekasa. Because omun hyeda hu la ya udim. Ani ntu nsi ya yi kusikwa de ofro san. Sema se adi nti ofro sa. Minimum. Ba se so bisa. O se asemi sa. Sa nti ofro sema se boy no. Aden why sa na wo tie ana. Oh, naturally, no, me a quiet person. But I say, my say I'll be so marketer. Oh, down. Like me do baby ye did there. Also, ye did. Do baby, I was a dear. But me, I can say, dear. Apart from them, me what him say me free up and me question them. Me behavior. Like me pair out in but me a bam say your doors na ye be dear and your obey. Me who be shape. Okay, inti ene a da some years back. Yankopon do ba asase so se ebre ni duru se bia na ya den na ekoso utrim den na wo kai tie me kai ni me nkwala brim and say me man she den hu ba omo no mo ka chere me parents na ka chere me so like e do certain we bia me kai the omo ka chere me say they really suffered me so no se me be yare pa ma intimi na na say waka baby every next year you be din 1 year okay now your ba him a wodan kwanta ofre me abronsan say ordinary sika odi share me no go betimi dey see abronsan be mienu intino o says ka me po say me na man ejuma ball from ohumia na no bofu ohumia na ni age omo brepa inti say 13th September dru bia no a e ma wo kai na wo de nyame ase se do me de nyame ase se me da so ti ase because according to no I think now you were down so ma you twem wo kolebu de bia omo kire me window say ha na woda because now mo see you are about collab 6 now your problem wo yakoma ho enti omo ni obi ewie e ka mepe e then na ye ade ye won ade bia medwen won is say like na doctors no mo ba be ye operation is anya man they were students no mo ye doctors no mo be ye practical woni pa ne so
Timuna no more demo ye. Me and me survive you know. Your model be brave. Ma omoboa provisions ne niama. Me de me but according to the norm. Me birthday be and I me dan me as say. Since day no me go check up that. Since me go check up 25 years screen. But three be me some symptoms ka ke be any share dan ye ba ahoɔden wɔ hɔ ɛni ayɛ na adom nti ɛnɛ sɛn na wo celebrate birthday no ana the normal way no me angaza me ndi bi da me celebrating birthday da da since I mean ebia me son no mo ye bi ma obi ka so on celebrating ni birthday da niema ba mienu o ya wo bu on no de e ompɛ ɛne obi ha wonya obɛyɛ ba woni tro o gyina he la be mu na wodi Who the lie be mo? Ase me pe ase o pe ase wo mpe say we need tro ana enya tro no pe si because because me ya me dia me nye but say wo ka say wo be ya inko fro person mo ye but say me small outing be dia me okay but say birthday cake no I say me penny payment no me for instance say me yare me pese obi be ka say oh ho beto say don me paint am me yare me nkan tro bia oh ho beto nti no oh kafra no wa be oh na o mpesa anoma no yes I say me ha nipa no oh okay enti o de ase wo pe ase wo mpe but wo ka say wo ye wadwen so be celebrate ya wan kasa kra mfa wo sika nye enkrofo be ye di amount I see enti anope AHENKAN Father Dixon the ordinary nam house or the Father Dixon no am say mo she dan kire Father Dixon adwuma poten ya wo so ye only the meaning was that vibe ni pa me chance me hu mo am say mo she dan kire mu nkire no ya ka say obi ya Father Dixon am say won she dan ni mu hu adwuma no ba ku ne enim no so what you say but we no Father Dixon no amofre no ankasa no ano asem no da so wo court wa ye adwen ho e was ye hwani yi free no so anope wa sende wate se me kasa won so wa sende audio minim se opese mi jai kasa na me kotie ni audio no a nti de ewo mu bia no eno ho anu ye no me de ma no mi ntie ye but eno ho anu ye me de ma no o se obeboa mo celebrate your birthday no ene sa me da se pan father wa mo won so a be ma na so a hye se wa share boy radio yes na nti on behalf of Maakye nia yen so ye pese ye ka kire wo ne se Nyankopon kan ho amen na adom no so mfa ma wo akoma so ade onye ni nyina mfa ma wo amen ansa na wo bra so am wakọ unwie ya wonkoye unwie ya wonkoye afei efi sabrin so kọ no erade ma hunu se ode wo nam kwan bi so we say sometimes abrabo no ko danu asori won say the nim what is going to happen o danu asori nanti abrabo no an ye gbo ya na bibi o ba bi fufuro biem Nyankopon ma won realize abrabo no ankasa no mfa kwan ne so nti eye today yin hia ha no no na odi bibi kire nti on behalf of Maakye yes Nyankopon kan wo ho amen onye wo kese na koswa said ye wo ye wadwuma ne ye ne saa nipa de ye nyina ye nye hyehye ebi be ye ebi be ye mre omo ye hye no koma kosoro a na omo ye mre no aka me omo down omo ye mre no so boko a na omo ye hye no aka omo hye kakra enti ye chicheche nkrofo a no be ye adwuma no me so odi a hunya he no na wafa ne saa na ja ya tena mu san kakra enti na we are celebrating you enwom ben na de wakoma so na ye mbɔ ma wo hope ni ade sa ko de na brafo ana oboy ade na hope uchirichiri mu wia no wa bese che wonwum hope me it means a lot and you know there ya femu no any baby I do still na yeah the radiasi we are hoping for the best the best okay very very important inti the one cat I'm boss for nearby besan atwa ba near celebrate you big time Kobe K any birthday in the storms of life when the clouds are full
But in the Yankasankasa, any a Jane Jemfi Abraham. And I also the DJ Kobe K. And any birthday, leave to be 93.3 and beyond. Who said Ghana, the tram will be one sunny as celebrating. Where we are with that one here, can't some media year, say, Uluma, where who hey. I am who the Muas, Akake, Uluma, who hey. That I say, only politics, I say, I'm in Philly. It's Yakupon Shark or BK. Aha, what that chintia fan to us here we are. New almost back in Kai, we are best sign at TSC or BK birthday when you are celebrating the year. Ain't he? I don't pray what that chintia ye. Yes, say, there be when who no, Bakono. Bakono, Buku no rain. The storms of life. When the clouds come full, the wakes of strife. When the strong tide lifts and the cables ring, who your anchor drift of firm remain. We have an anchor. Ain't he na I don't pay with that chinti the other name or potokase we say never announce your moves before you make them. Never announce your moves before you make them. With that chinti, so opese we chua na mubi, opese we ya die bi, opese we ya dia e fa wo that chi ho a. E ya mem pepere wo ho ma meka. E abusiafo bi betu kwan yo. E abusiafo bi be si dan yo. E abusiafo mi be ye say you no. Empepere wo ho mfa metu dwa nea wo ba beye nya botre wo da chinti hwe ena no me kan se bi wa ha no de kire wo se aboronsamfo ne abaifo tumidie ne mpanindie akabiri kire ne nyanya nkire ne saa ahohombone no bayie obi kato se bayie wo tumi boronsam wo tumi a wo tumi hunu ne nipa adwene a wo boa bayie ne boronsam eni tumi no ma hunu se de nipa adwene eno ne ade a ensonson ye de nyankopon ene boronsam ntem ensonson ye de nyankopon ne boronsam ntem ne se nyankopon enim nia enipa adwene adwene kura nyamba utirimu no na onim nia o bedwene enti ne ye nyame ama ade a kyen a eye the 13th day of September in the year 2022 no nia ebekoso ene nyina kopem anwumre no nyankopon onim bate boronsam onim baye enim ade a bayifo eye ho ade ne se the moment ya ubebie wa no beka no na afei wate bi o se enti abayifo te asem wa bra onipa abie na no akasa enti na ye tai kan asem se owuo ne nkwa eda nipa takirema so enti the moment ya the words will proceed out of your mouth no ansa na baye bi asom no wode aye bribi enti anope wo da chinti de me de ebra wo da chinti nya yesua ne se be ma na ba fia be kase obe ware wo be ma na ene wa hye date ene ma huru bebre no na asisie but anope ne mpese me ka kire wo ne se eya mpepere wo ho mfa metu dwa abusia me be ware o abusia me betu kwan o abusia me be sidan yo bi bebi adwuma o me ya fam adwuma mu ye dabi nya botre ma bre potene nso e bre potene so esu wia afei awurade ani monyam bedadi enya wo kra na betutu mirika ko bo hu dawuru e de a kire nkrofo eni ntia no pai wo da chinti ahweyi nsem we de nam ne say never announce your moves before you make them. Never announce your moves before you make them. Awurade nka ho na na adom no so mfa ma wo da chinti eya na wa hye wo ho so e wa ade bia opesa wo ye ewo wabrabom breakthrough bi anya me de abrew ena no no obi kan asem osiminia unim say me ba be di adanse ye kan say ABCD no efiri ho no niam aye basa me nka say kwasore me ni adanse o di adanse but eya kan ye nyame ayankasa
Eya nipa ni bebre minim some person mo hype Nyankopɔn wo sesan you. Nyankopɔn ompe wo hype e de ayehwe o. Se Nyankopɔn ama wo a eye no korɛ. Nyankopɔn ma wo ntafo e ma megina so dem nka se ne nyame ama wo ntafo nya no korɛ. Eno no bronsam betimi abawuram aba be di mu nsɛm mmɔne. Die nyame aye ne naka. Nyankopɔn ma wo 2 CDs ya manipa nte say ye 2 CDs. And Nyankopɔn ma wo 2 CD wa ma 1 CD. Usi nyame ama me 2 CD. Nyankopɔn pɛ wo hype de ayehwe. Eni nti die nyame aka poten no. Eno ne ya wudi adanse ya akeka. Ebi ni wudi adanse omo embellish no, omo garnish no with their own stories. There be enye ne sa. Why? Erade nka ho na adom no so fama. Wo da chinti ni why ne sa na etumi aboa ye nyina. Wo da chinti. What wasum. When the strong tide lifts and the cable bring. Me ba cho ahwe yi nsem. Dr. Kwesi Bini, we need security tips. And what they MIA and anopaid you or the buyer Dr. Kwesi Bini semin kanchira will say don't stay late in your office long after closing hours. That deadline work can be done later or at home if you wish. Don't stay late in your office long after closing hours. That deadline work can be done later at home if you wish. And then I hear someone doctor de buy ya say anu mienu ensua and say Nyankopon ya wadom na ma ba adwuma yi ma ye bibi e wose me ya mapon a en wose me tena adwuma ni mu che bebre o tena adwuma ni mu che bebre na de bia wuduru fie late ya e ha dwen ani nti ya no pe wo se nyame ya wadom na wo kwa adwuma na wadwuma wo ye nyina wo ye ne ntam wi a o home kakra bi wo ho pe na wato aso akofie sa adwuma no so wo feel say still I was say we ya wo betumi de go laptop so ana kofie mpo ewi asige afa nko ba bia o me ye ni nyina na wuntumi wo ye kakra ade cha no abeto aso na atumi aboa yen se de be ya wo be koduru fie ntam men koduru fie late we no ebe kwa ma omo ete kuru akesie mu nkran kumase ne nasefo no na kakra nso akwa ma ye maame ne papa no makuafo no okwa afuo mu anode nani abota sempese me doduru ha onondru ho no mu awoboa mpachewo untumi mfa dabako enya afuo no mu adwuma nyina anwie mema de nsan ema yentu enkrofo ma me hia wo kwan so papa ne kwa afuo mu o mayo ne de torch bi hia wo adan akuafo hene wo je kura de akɔhen wo wie kura mpa bicycle ne de be ma wo Ghana ha. Enti yesrewo. Don't stay late in your office long after closing hours. That deadline work can be done later or at home if you wish. Ahwe se me na no pen so ye de baye eno no. Enti hope no aye krado ana wa getting ready amame. Na unim say sim cars na ye block no. Enya wonkwa sim card ne block yo. Former President John Dramani Mahama so say ye block ne there for 2 days. Entenya wonkwa sim card ne block ye. Kani mampani John Dramani Mahama so say ne sim card ye block ye for 2 days. Ansa na omo em block e de ama no. Na enano kwasia da ye call grandpa ne Thanksgiving service o mampani akufa do ba ho na o se yen kan kire mo se cathedral no mumpo yebesi National Cathedral ne de o mampani se men kan kire mo pein ekwan bia so yebesi enti stubborn academy no menim se oye boys prefect yo se radi Yankopon Osi yan kanjira mu pein se National Cathedral na nkrofo kwamu na yi afia be se de nyenyenye sa nyenyenye no se mu nyai na cathedral no ekwan bia so yebesi ekwan bia so edan se bo cathedral na beba so na mame mo ni nsem no kan ne ye nyina ye ntie about cathedral no o mampani akufa do se men kanjira se kwa bia so ekwan bia so cathedral ne de
Mupeu. Mumpeu. Yebesi. We and anyway. Yamunti Amampani. Stubborn Academy. Ewe. Oh. Unye. Enye. Cathedral no de Queen as Yebesi. Queen Bias Yebesi. The Syria and Sana, the Walker. Mede maso Yakupon, Islam, Amampani Abatramanti. Cathedral no de Queen Bias Yebesi. Queen Bias Yebesi. The Syria and Sana, the Walker. Mede maso Yakupon, Islam, and very well. Eti say na ya madwe se cathedral no ye to a kire amoboa. Ekwan bia so ye besi. Ekwan bia so. Yo, omunira mo. Ekwan bia so. Na mo bo mu se wo wie won san betwa bo no. E wa hu nipa. Ghana for. Cathedral ne de ekwan bia so. Enti Graceland PIWC ewo Nungwa. E do mampani de sa asemi de ba betu edwa. Cathedral ne de afia pou. On pou. Ekwan bia so yebesi. Yo, ya do mase. Enti the early you send your donations the better. Oh there be. So ekwan bia so enti on your munsi. Yebesi. Ekwan bia so yebesi. Ebia na wani da so. Ekwan bia so yebesi. Na munim say na ne afe pepepe a chimo dan adwa kase eja tomu. Yes. Na eja tomu no. Crème de la crème. Elba Ghana. Omfre Hazenbu. Achimo dan bio. Crème de la crème. Bebre no abe kasaye. Awapanya kufuado kasaye. Ekwan bia so edwade de yebesi. Yenti o mampanya kufuado e. Ya rewa sempa. Neso me de isha body bi asia. So wa kukutro na wonyansa. Obehwe kwan a obetumi free mo. Abotre. Me say enen sam ne be breaking it down 11111. Say what the okan ye no. Yeah. O se sa asem si. Na wo akukuduro ni nyansa. Nyansa. So the asem no okan ye no. Yes. Wo de tie. Mudie wuntie. Neso me de isha body bi asia. So wa kukutro na wonyansa. Obehwe kwan a obetumi free mo a de papa so ebeba. Okay. Enti say what the okan ye no. Yes. O se asem bi a eye boni si. Na wo akukuduro. Eni nyansa. Eti say woni akukuduro ni nyansa. Obo nso wasase anyway na aye. We na aye untumi nsi. But tie di omampani kan yo. Tie di omampani kan e. Ya rewa sempa. Neso me de isha body bi asia. So wa kukutro na wonyansa. Obehwe kwan a obetumi free mo a de papa so ebeba. The kwan bia no asese we emaye eye bibi papa. They can access to our market all over Ghana. We're going to look at it again to make sure that they see what I know. It means in you. Because my tell me say Jano shall say no fire service for Yakwan it me room. Then the man there no tree. Next is access. You only can access entry into the place. Not somewhere. We have to look at that for all the markets in the country. Sano not BBC ACBU. It also mean a man only one age Jana on some Yamanashino. Abino ebe boamo. Na omampani amana nso hwa osan di kakra kan ho. Many penny for the World Ghana Enterprise Agency. First, the National Board for Small Scale Enterprises and the Ghana Enterprises Agency. Wenum and a covered breno for the second is covered chicheche mama for bebre. Sefemwao. Sana sa agency so mana wa kemo hado so eba beboa munina. There is a maslock of penino so wahano abibata mahama adopay on Queen Mothers and War Market in answer in a quiet Kitao, or also so Ammoniati as Maslock so a banner boy. Was here accurate list of all the people who are affected. Then also so look at me who quiet now. Yet to me, man, Banny said, yes, see why 1 hour one camulo, Yababi Jawansa, my bike, and yes, I die. By I said, man, many Baba ready a course. Nothing so much me Asham cry said, a ban enjoy more.
yɛhwɛ kwan a bɛboa ɛma market no so no atumi apagya biom onyame hyira mo nyinaa baako nti wei ɛyɛ ɔmampani akufu ado edwa no hyeɛ no ɔbaa ha ɛna ɔde saa nsɛm wei de ba bɛtu edwa na ne voice na yɛ bɔɔ n'akyiri ya no ɔmo ayɛ sɛ ɔka sɛ ɔmo bɛhunu GEA ɛne ɔmo akaka ho na ɔmo abrɛ ɔmo sika Maslock ampa Maslock deɛ na yɛ sɛn 2000 Ghana cedis 2000 highest ɛyɛ 2000 yes okay but averagely no nya dodoɔ no anya yɛ ɛyɛ 2000 nti yɛmfa 2000 nyɛ asɛm ka ɛna GEA ɛno nso so ɔka sɛ ebi bɛfiri hɔ aba ɛno nso so bi firi hɔ baayɛ ɛno na mo sɛ mo keka bɔ mu a bɛyɛ sɛ sɛn 4 billion ɛno ne Maslock na 40.1 billion ɛno ne Maslock di nyinaa sika ɛba edwa no ho no ɛna mo sɛ 40.1 billion ɛnyɛ million billion yes oh okay I see enti ɛno ne ɔmampani akufu ado enterprise are you funded de bebre ebi nya 100 million ọmọ nko ade ne yɛ 30 billion also but yɛhwɛ ni say yo ade na ɔmo nya sika ni bi no asɛ ɔmo ntumi defend this yɛ nya sika ni bi ɔmo nya 100 ne yes because mo say e ka me say ade bɔne nko ane trendy oh yeah because ade ya ye nipa bebre ne de 1 or 2 mistakes bi bebe mo beba ni obia ne benya bi onye obia ne benya bi ɛna sɛ wanya bi a wɔ sɛ yɛ genuine reason so ate ase yɛ ɛna sɛ wanya bi na wa nso so hwɛ wakoma mu na wohunu sɛ ampa na me wɔ store ɛwɔ baabi agya ne toy no but genuinely manya bi because of ABCD ɛwɔ sɛ wusuro sɛ ɔbɛba so ate ase yɛ na mo amunya bi no nso so no mo ma mpanimfo hu ni sɛ genuinely agya ne hye no wanya sika wanya bi to how bi me saying so ate ase na mo keka ma no tum saa no a na ama bone no nko na ase air trend saa ebi nso say omo anu omo nti dwa ne mu kura nyenya sika but omo ka say omo ana nti dwa ne mu nya sika ne bi omo mu nya bi omo de omo anya bi enti omo wo genuine reason mi bisa wo omo genuine reason obi so omo mu nkyire mu enti ne omo kama no nkyire mu enti yes bia ne se ne ochi enti hwade ye chiche sika wanya bi you have the right say wo senka wunya bi and wo bi anya bi and wo anya bi nti dey tell us odi no be boy kutia ama na nti dwene okay wo tim nti wo how ne sen fabra sani how ne se wo anya bi nti dey nti wo anya bi for reasons ne bra e ye genuine dia wo se ye pe bi ma wo omo che na so ne so ebi kura se wo mudin no and I make say nti just am genuine reasons nti momo ne nya dede ne ye o so that is so what genuine reason to see your hay na ebia yerodia nkan aba wa be cheche 5,000 any drew so no ebo fa na ni so oba bie mu a sa wo sa wo kɔ ne nkyɛn o wodi wo cheche 555 no uduru mi so no asa wo bɔ try o ntimi nim sɛ ebia wo hyɛ da na sɛ fa wani so a wo akyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo na wo anya bi no me wo ho obechiche 5,000 kra wa mame onsusu kra nkonko bisaye empani so atia bisane agro no so that is enti bisa ko esie nanim na enti oboy enti dwadifo mai enti omu bisaye omo ma nya bi so omu bisa dabi om de oti omu bisa ma omu che omu bisa mu ebi no mo so de no akoye se bi akuti abo he ne se de obrofo na wo kan ye no ebi no de ne akuti abo ne na agen na sa keke say no mo ye because of the omotete ne de nkofo bi kika there be wo de atesem be ye adwuma asem a wakan kura kofa adwa Robert asem ene otworo ye no anya atesem o ensem omate ana me ka say omo sansem ya nage ne we ya okeka no ubisa omo wo mutumi ka de enti omo ye san sa na bi nso enne ne bia ne se demonstration omo ye me sesi adwadifo no nim dem support omo dem support omo pa ne say wo benya baabi adigwa wo mazum badwo omo but say sika no nsem dem de omo fa nto baabi omo fa nto baabi scan because wo di to baabi so enye ye wo di sika no sika no nyomo de a
and they have to pay. Enya ni tua no. Enya ni tua me kan omo sister omo anya bia omo fight for. And I make say mate omo betu omo boa kra. Omo betu ya kra simple kra. Adis kan omo dia 2000 what's your advice for match? Oh betu ya ne simple kra. Obetu ya ne simple kra. Hwe Adwa Roberta a posti ade bia no pe Adwa ba bia wo bia me fa wade na ya kan. Or say rumors can make you dislike innocent people. Don't judge people from what others are saying about them. Be wise. Get to know them for yourself. Then form your own opinion. The one talking to you may be the one you need to stay away from. Adwa Robert ani post. I no. I don't agree. Sometimes no obetumi atete in 70 ebi kwa onipa no ono aba wo kan sam kire ono mumu na wo sa wo hwa wo hu yi na atwe ho kra free no so that's here enti ya chiche sika we nya bi sometimes witimi tie bi no nkyerechire mu a media man ko hobi but yes say no yes why say so that's here me man ko obi o se there bi media man ko bi but yes say there bi yes say na bom man ase kuro etete abusua ntem etete namfofo ntem ese ya ware enso enti ya esempra Ezadin to kwaba asofo ntem edin to kwaba asofo ntem akonfo ne chia me edin to kwaba mu ntem oh driver ni mate driver ni mate yes kuro ya na se osofo ekan asori sika na da san agbachiri so ya osofo akan sika wi odi ama da no na da san agbachiri so agbachiri ini nyira yes yes ake so ya enti eno no very dangerous enti ye maame no mu ene ye papa no mu adwadifo no mu se ye kan adwadifo ana bibre na ye se ye maame no mu ma no mema no bibre si bibia o enti ye maame no mu ma ne mema no yesre mu yes de ye mfa nkyekere o man eto de bi enya kukuduro MP wo na woto abama no enti mensuro se me pese me call me MP ho so that ye me pese me call me DC mensuro wana mutu abama wo me da dream can I say oh boy demonstration no me ye na se any say demonstration no me ye no wo hwehwehwe niam na mo trotro no so dia na akwese sika ye be che ye bi but mo ultimate aim na nkasa ne se baby amotia ne nye anye so mo kan so what does here enti empanimfo pe baby ma mo ntena na market ni yensi but say o ko demonstration na o ko twist ne say of friends en sika no e che ye no akodi obi botom ene sa nioma yoko hwehwe mu you are not telling people the real problem. Say bia for bi botom enti no mususu say I'm not so reason so enye baako I'm not saying you say I'm not saying you say eno no a can demonstration ho no enye reason o reason but demonstration there you one pressing need mo ka ho asem ansa na sa branches ni nyina aba so that's here enti ebia ye dwane ba bia ye wo no enye omo demonstration so mo baby kro no yes omo de ho no omo nto omo demonstration omo ye no na ne botae nyina no botae ni nyina no omo se aban embassy dwane baby a do omo ko no omo mpe enti sa placards no so de ni nyina keke mfiafia ho ni bia but omo asem nyina ne se dwane omo tim se ni so omo ye tu omo ko baby omo kire no a omo si a omo de be ma escafo enti na ba mehwe no nsi omo ko MC won so the same thing ko kan enya se placards ni nyina ne camouflage nko keka ho bomu omu motif nyina ba ni nyina so buso omo wo enchiremu ma ho ena say obi anya bibi keke obi aye bibi o ne botae ayi papa bia no wa menti FM Mr. Obin wa twe ni motu onipa ntukwan kwa na wana beba ko dware abo powder asra ka me ko no baby a woko ona mo bla no so otumi na o man pani se asem kase ensu sei ba na se uwo nyansa ene akukuduro a utimi solve yes emu nkam mfa wo so e ma wo mfa nhye kwadwo e mfa nhye kwaku yawo
afia manye yie nyina afiri afia ani obre agugudo no nyansa na nana kasem papa wa kasem pa Amanfo wura finje so yesentie baako yentie de na enu edwane hye no na do ba wona asem okan okay ya reho asempa leso me de isha body bi asia so wa kokotro na wonyansa wo behwe kwan a wo betumi free mu a de papa so ebeba okay oboy mami president ne boshe no na yetu me hu ze yetu asika ne de aba sika na ba na dwane edwano se eno no wo ka se asem ni basa na se wo akuduro ni nyansa utimi solve no so no madi kan di sika ba ko aba no enti sika na ba de bi edwano enso beba but enyo mampani nko na kasa ye mami keti yanka jangum kumo amakwata yentie mami yeti na dabi amakata munkanya sefuna maje minister so me kwa bin kwa kwan kusini ari na won mu amakwata me kacha no samu dem kan kura me kacha ne pen sefuna maso me kwa bin kwa kwan na be ku be bia ni agukota enfum kan agukota den endi mami keti yanka jangum ana yanka jangum ana samu dem sro na meka endi yanka jangum ana esita be dan kwa kufuado president wa TJ enyina nim say ye ka MPP stronghold yentimi nkan ye nja oda fo di MPP hwamoda enti se na asem kese we ato wo ma yentimi na ne ye chief fan hwo enti na na do dan kwa kufuado na nkasa e bedwo mu ha wo be kati so no si dwane ye e di amom we je enye oda fo nko adwa konso esi be edu omu nyina e di dwa ha me ameka say bi ma me ne ma sha ha no na me ma me atena di ahwe ye nyina enti no asem na aba ne oda fo nko na enye mas e ma ka ho na so bibia mu ama ye do so nti no e ma ne do so tena na do dan kwa kufuado se onti bi nhwe omusa omu nu se e ma ye bedu bronya e bi wa boso mi nsia boso mi num na ma akofo mo ne ma da enti na do dan kwa kufuado any finance minister apesi kakra na omu di be support ma no omatimi anya kakra na afa so obesi dwa no edwa no so omu si dwa na ya totro mo ne ma hye ye ni nyina ye si dwa no fa ma obi o wote ni ba bia bi hye ye enti we nso ya mami Kate na unse ade ba ko run through wo nyina nsem wo kan ye eni wanimu ya na sika no enti sika no so nyame adome bae 40 something billion e bae so nya bi o so nya bi e bae aba sa na 70 ebi mabiem na enu achi no e na kotoku ba hima ya maame so ba be kan brofo pa hu se maame wote brofo pa oni na hia 101 media me na hia one all te brofo pa all rat English na nkasa na ba no dem so ka twi na hwe ani bere ba ye kan brofo o twe kura ma dabi ye ntie kotoku ba hima Arachiche Samoa, okay, Arachiche is Sa, Ayatu, and Yahanko, and I baby, a day, a pine on fast. I just say, only to you, and let me about say, a man for you now. Rebecca Yabu, now Yabu, a baby flabber, a baby frying, a baby friend people, and a bit me. Now, yeah, boy, not. Baby, so tiku na baby e bebu akwa kwesi no wa ahwe enyema no e be ye ni show e to me abwa ena afutu sama ho say ana so tin edwo ya no dia ena gas just na ni pe ni ebua so ma so say gas ena e be ni dia fine enti weyi enso ye kutoku ba hima kutoku ba hima ba no de wa nhye bobia so se ahemfo so be hwa mahemfo no baby e kwa odi entie bi entie oni bi sa bia enkoye mo twa no so edura bo hye di mu bo hye ka kitwa meti bo hye ka 1 and 2 okay yentie
media man te but yes antie Arachiche Samoa, okay, Arachiche is in the Sa, Ayatu, and Yahanko, and I took a day, a quite long fast. I just say, only to you, and let me about say, a month for you now. A Becky Yabu, now Yabu, a baby flabber, a baby frying. Ah, okay. You get it? And I say, hey, some one and one more cano. Some it say donations, sika cash donations, be so called so. Oh, wait. And Tibia, a handful. Anna, and they aren't. Sa. Inti abusia for, and yes, a beer. Ye, Casse, Nana one donate. But pay the impending free kind of one tea. And I miss something tea, Nan also just say, one ye be your mind, and tea, my yan a bit me abasa, into my daruma. It be another donation be free, an animal ho. By ya. Oh, okay. Nananum Chilemo, Nananum sub chips or Nananum Kotokunanum. Sir. But so I. Oh, okay. I wouldn't miss an anum you. Me. Okay, yes, I did. Nana no na o ma hene ne o problem wo hu. Ti ha. Ba say amanfo nyina. Ye be keke fiabu na yabu. Ebi be fra ba ho, ebi be fra henfo, ebi be fra people so. I think him for na mo se mo hye da nim se omo we hen fa no. Ma hen wo ha na bi o asemi ke be si ne stress so. Okay, see wo nana hen man so. Oh, nana no mo wo ho. Yo. Nana no mo wo ho. Na nana dan kwa ku fuado. Obama wo bia. Okay, also there wo okay. Just pay also no nani babe mo tigna nchen. Tuma fo ha aduane fo ha we wa ha no omo di ni nyina funtum godwane enti all along ye hwe kwan ya ye betimi ahwe ne ye siesie wona hwe ya kire won se tuma fo be ko ha antare fo be ko enwo omo to perfume na se cosmetics omo susu be ko bi se omo se bi beti se sure ana spray I di gugu ye ho yi catch fire binom so no aduane wo dwanum odadwom enu aduane ti che se ho na odi aye ni fie njaade dia so ka me hu ye Obama, I did turn our beton. Where Diane some no near man, fear and a woman will my ye, and now point what you were Diane. Where dear man, you join them at the gas, and told you now what you pump. Then Jana said the man was who say a gas, and Eddie said to man, and electricity so no illegal connections. And one my yana who mattered to 1 man town no just will be a year, and Tina can she say a guap. And when action plan so, renovation of the old markets. That's so no coffee and talk that would carry up. Obi no madi chemo asem. So hwe said the friends to bring to my toss sabre na ka enya e jati ehisa. That's what bas enya men. Cathedral no dey kwen bia so besi. Kwen bia so besi. Esi we are ansana dem work on. Cathedral no dey kwen bia so besi. Enti achimo da market no so dey kwen bia so. Yebesi. Enti ero nso so ye nea ya maame Victoria edu. On the so one ko boy. So dabi no kra no ko kan ye. Yeah. Some more can so no kra. No mu no kra na nti deda. Me problem senti. Omuko hu sa na dada wonte ho ye den. Se ono so de o se no kra ye ba akopɛ. Ana orafi. E me kai pa. Enti omuko hu so mo di omu no anuane wo hono mo no. Omu use perfume. Ekwan nem ase ka ba on ma be easy no ode no man no ya omo be yewo omo ho nyo Greater Accra Regional Minister all ye clean your frontage eye be ne anya no ochi obi asem na so oba be ya de na be ma no asansi echi akoye bi o se man no kra de ne ko aduro susu wo mo ko boni dua ku no aya Greater Accra Regional Minister ti sad na o ye no o te de o ye na se wa utim fan a e dan ni di abo Ghana no upeni ya wo bre na ni nyina chi no na honorable AAA honorable Alexander Akwasi Akwa aka Alhaji Sanda achimodan emrahye bedwani the game changer enso so bekasai
Fee so crowd control no na akwa bibi ho ni mpanifo di nkomo no so yeto nsa frɛ chase commander so mo meka opposite for ho na yenhwɛ ne yamwa na yentoto enema yi esansa aba ne sei no na amanfo ede omo ho ane sɛ ade achi na yenim sɛ de esi yaka ene sɛ ne bɛbɔ ho ban na megidi sɛ hwinsi ene ye ka sɛ nka ye bɔ kwan ama fire tenders eti bewura edwan mu a enka mo baye so na human rights nsɛm ene ɔmanoma yɛ de na mutu amanfo ne ade we ya sɛbe sɛnka kwan wɔ mu a enka fire tenders betimi aboa esebu situation kakra no megidi sɛ ye wie sɛ ye toto nneɛma a yɛnyina de bɛyɛ sua deɛ na yɛhwɛ kwan bɛfa so a betimi abɔ yɛdwa no ho ban ɛde yakɔ sɛm kɛseɛ ɛma yɛhu nyinaa na wɔn mu a sɛbe wɔn ho aka no ɛbɛtoto asrɛ wɔn sɛ nyame nkyɛ deɛ wɔn nkwa no ɛna hia yɛn nso sɛbe nneɛma mɔde ahyɛ yɛn yɛ a ɛka bi a ɛdu dwom yi deɛ sɛde te bia no yɛbɛwurawuram yɛhwɛ kwan bɛfa so de aboa amanfoɔ na wɔn mu dwetire baako mmienu bi a ɛho aka no yɛhwɛ kwan bɛfa so asɔ wɔn mfe kakra na wɔn asan ahyɛ wɔn dwedie n'ase menim sɛ bɛdika nneɛm si yɛdi nkɔmɔ enti wei nso so yɛ honorable Alexander Akwasi Akwa the game changer the game near onka yempo waye Kwesi Akwa ye bio okay nkrofo kra twa anyo 2020 election no Eastern region no na n'enyumo depa na ye koma nyumo da yes na ka hu na nyum na depa enti okay lyrics ne kakra yeah enti near onka yempo waye Kwesi Akwa ye bio Alexander Kwesi Akwa onyumati ye mo amo yeah you bibi san bibi jo no na me yeah you chilo you want a boy nasi na boy you hey nasi the boy there yes because nasi you are very good tina nyum ne standard I see obo obi program see the kosi sen just nyum na chine kosi sen so we ni ekosi so we ni na kra na sen da bi mu nsem no na obisa se kosi sen enyum ni mu nsem na na okay yon kan po waye na say yon kan po waye no no credit kire se wo ba no wa meka so obebo atefa senior high dance so that's here but wo ba ye no won kan but the wabeto no waye so that's here oko ayi school year wa ha yi a me de be mani akohuru nti de bia metena ha meka no presby school domusi no akaka kra bi no wa wi ana yi oko ayi St Luke's on so ICT lab ehon so wo ye but ne 3 months na mo share na abro so 3 months esa contractor there bibia betimi asi dem sad na ya me ne omo nya adwen o it is part of the work enti omo nim say bibia betimi asi adentina timo bia ye betimi aka say no not me share 3 months pepe no in construction no baya omusi in construction exactly yes in construction no obetumi ama duration adwuma bia wo ye bia no professionally I was say o ma duration but duration echi no I was say o sign at the future unforeseen events and so nti no was say update koso nti no na o kasa dia mete wase say bia nka wo mu am so we bia because of say you can say nti ana mo hu say yes but the bottom line is omu si yes nti the on kan yempo waye na no so back to achimoda adwa no a ehye no senior minister nso be kasa ayo obakasai no oba market okasai wakasai na senior minister sabre no wan committee ni hu osinti yebeboa yenua Kwesi Akwanom ene wo mo ekeka won kasama no ho ba wa dabi kan ya no ho ba chi no me da wo yasa na mpe osi yebeboa wom wan kasa yebesi ti wan kasa mehwa me asi o wan fa ne ho ahyem ti ye kan nim so on de yebeboa wom yebeboa wom but sane boa me sane o kan na me ntiase o as senior presidential advisor na kasa yebeboa wom a uye guom so no uye guom so mpo ayi yebeboa mo okay so now the big question I be say the big question I be say after all is said and done
sika no aba 40 something billion Yankopon shira mpanimfo e de baaye promises na ye tu ye bebra mu sika dia support mo eno aba ni ye besan so asi budwa no e de amamo afinie ye hu kurase ye de ama contract ye hu se de ama contract emri bi om ko yi ho niama om bi mo mu yi ho niama yes yes mpanimfo there has been a good side of the whole story. There has been a bad side of it. And an ugly any demonstration there cause no. Inti ya denya no a bi papa bi nso akoso. But you expect more. Mpanin say ebi hye wanum a na wo to bi eben. Oma ma ebi ahye yanum. Oma hye yembo. But 1 year there e wadodo. 1 year nkasa abri cry dey ama contractor na me no ka say wo kwan so kra no anaso wo ho no mo a ankeye shinkra akra so that here enti yes match sheshe ball market can nsem sika ni bia ba enti how far and a big question ayi bisa no how far my hu de eko sen and now me say demonstration that is why they are trying to link demonstration with politics no I say many ya bre wo so kakra no demonstration no me ya ni nya the national attention sure Emma mpanimfo e wo national eba mu so ati ase enti me kra de nka minya ya me ye pani bi wo ha e ka besa ka trom say demonstration o msan fa ba konka ho enso ne ese demonstration o mu ye enti aban se mom fom sika mom bio aha sa yes oh there be me eni ayi eno na bo na kire mu o kire mu say on demonstration o mu ye ni nti empanifo se okọ jinye empanifo nchen no wo mu chemchen se nka sika no kombe say loan tinko mu tua ne baka kenko national conference kenko oman ni sikam but nka be wo odan ayai be wo odan ha no ho eno no like o chem se kenko aban chen enko mu sa be tua tinko mu tua ne baka de wanya bi no na nko no made ono no so de ayi adwuma so ati ase tinka be ruane within adwadifo na but demonstration into almost some nyom bejo musika won fa mo this is demonstration yes me hu yeso demonstration ya wo ken obue na awura panifo atete awura demonstration aji ba bia o demonstration dey Ghana enim se ni pani no tesoro kwa ni refia akai no mimi ni se demonstration so mfa so no enti mimi de mimi nya ye kra no ankenne Como santi nkene ya fi because como san ye hot one pa yes kana mampanifo no ay alert so ye kwhye ebo bi wa ha but enra me say press conference call so na eno na eno so fa den ho so mo se 1 year be so ne eno nti no omo kai aban so mo dwa no ombe ye mamu no omo be ya mamu so a ba bi omo person omo locate omo ko no omo mpe ho omo pe he omo pe se omo pe ba bi e ben market no inti hi omo pe omo si a omo ni tiam omo so omo kwa wo mate obi akapen so mate atke no eno na ekuyen no da bi no so omo kan but mre afi nipa ko ntina me mbo nipa ne din asi assembly for ni bio se he so omo kan se wo mu si a omo de ba ma eno ne adwadifo na so omo kan no ma me na oda no fra press safo wa no women's organizer no oh okay aka wo mate se omo wi omo de ba ma eskafo yes se de edi kan ye mfa nchechire wo man so ati ase we ne e diomati o wo mti free nipa bia no ma bo nipa din obi a wode yes de be nante no oyo ohufo ba we do ma bo din ana me say omo bo nipa no omo no omo kase wo kansa no wada no omo ba ha kra so me bo nipa ne din ba sasa wo bo din ni sa na onipa na e bo ni din so wa ma ne kwan na ne na ni ye nipa no so ankasa o onipa no so ankasa yes nti yam fa nto so o so ankasa e ma ne nya ho de da no me ka yes why women's organizer no okay press conference o blame NDC for no adwadifo no so be yi ano no yes e be san frɛ no but yene ne hihye bibia o se on kasa bi ma fie ntwa so on na asem no yes ehuruhuru e bedwo o se ntwa so enti ebia mo a titu asem di kan so mo ti se ebia nka oba be yi ne ho ano no yes arrangement but o se on kasa o ye ntwa so just say o adoptive formula ne say ehuruhuru a
ɛde ya ne ntwam so one na de buy so to one na de buy ɛna wa kyerɛ ne ball to obi ankɔ ne maame fi ɛna jadi for man so allegation wo mu so ɛde ko ɛno na me nso pɛ sɛ me ka kyerɛ ya maame ne papa no adwadifo ne sɛ allegation no ensi market so what I say na wan kasa wotiri ho obo e me se omo yɛ sa ne nyina bebre ya hufoɔ enti se omo nya dan pa sɛ wote sɛ obi aka wo ho asɛm a approach onipa no na asɛm utimi se omo gye me ba ya na me se ma te sɛ mini hɔ no yaka me ho asɛm wɔ adwuma mu me nso me ba ya na me bɔ akutia uni ha na yedi ho konkonsa fo no me yɛ hufoɔ onipa na ɔka kyerɛ me sɛ yedi wo ho konkonsa bisa no hwan a ɛyɛ hwan sɛ wantimi ammo nipa ne din a boni din asoma su ka kyerɛ me sɛ me kɔ yedi me ho konkonsa nti ɛyɛ hwan we so omaye ɔmo abodin ɛwɛ nyɛ ɔmo nsɛm a yɛkeka na nyɛ ne ɔmo asɛm ɔmo keka ne yɛka o so maame ni gyina dwo mu wɔ no kan but ɛbɛ possible wo sɛ bɛ possible ɛbɛ possible sɛ yɛ maame betimi de yɛ mi nyina wɔ bidie but mi nso mi gidi sɛ maame fo mpanifo mu ntwantro saa sɛ wo mu ntwantro to obi atimi abɔ ni pani ɛna mi nso mi gidi yie pa sɛ obi ɔyɛ women's organizer ohia yɛ mɛ nyina vote entimi nso nyina hɔ nkasa na nyɛ sɛ women's organizer ya na frɛ sɛ no kran ne sɛ okɔ market on baby a women's organizer no shop no wo ene baby adwadifo no na o de go pa kwetro din na abusafo na yamfa da bo nkata na ma eye ene atimodan da bo krata ni because e dina fisha da na o de kwetro din na he reaction no ase kasentwe bi koso akutia sa na ho living akoye because on the shop ni market ni su ni na me say o tena ase ama obi bo akutia wo be wu am asie o da bi so omo bo na omo so bo say me hu de MC kanompo mo ka say na women's organizer o pedo me onye onu ansa na free press conference NDC for na any concern no tie dia adwadifo ne no because owo tumi wo mo so da bi o hwe o ono no ni tumi wo mo so o anyo na boaboa mana no da bi onye edwemu women's organizer menim anyo oye constituency ni nyina yes enti so mo na ahye na se da bi omo nhyɛ na se obi oye MP obi wa odwemu onye MPP ni nti on hya wase ti me ba o si ebeto aba na ese omo mpedom mra omo ye MPP fo nkwa na oba attend omo da bi se duru ho dia enti we kran ka fantastic we anko betumi afa so kra wini more so for the party kasade but sisi ya no ya maame mo so de say maame safo a ya besre allegations ne ados wo ko on de otwado oso otwaso oso otwaso zo yente na no kasa bia biem ono wa kire ne ball wa kire ne ball nti obi anko no fie but oye women's organizer onye sabio obi a won kwa na wudi dwa bio eye dan you would have to come yes na Kate Jemfo onye women's organizer esi nya na oba be kasa yi asho mu nkran asho mu boy no no kra ye shi na excavator still aso oba kasa yes da o mu twa ja tu mu tatatata no onam voter region wo hia adwadifo ayi o hia ma enti sa obi a onipa watu afo se kanwanu tum na ehururu ebedwo no oboa omoa o ebi so oni hwe kan you are not no oni hwe kan san obi di asema to so a sa wo be kire so no so di to omo so sa na mo kan wani mami na di to omo so say NDC for na show omachi eyo no the press conference o ye o say and o say demonstration there NDC for ma and a quiet demonstration no mo be back that big also demonstration na cause NDC for ma what NDC for ma na bi NDC for ni bi show omachi me dey say NDC for show omachi dey me kwa dey ho no me dey ne say o say be for ma no e quiet demonstration here NDC for and NDC for binim so free fie be kan ho so what I say enti sani o generalize so catch them say demonstration NDC for do ho gi mu a anka me ni problem bia but what ka say edwadi for ma no friend NDC for free fie oh no demonstration NDC for nyoma we na akoto o sre service wa ba ko tionzo hwe chade o oboba chade o sanka odin sanka ye
adwadifo ya bi keke ena nka ekoka sasem yanka ema adwadifo no ko na be man attention ko bi amfi no but wo munim so kutadibre wo dan constituency ti wakasa no na se ekochew enya na edidi dima me so akofre press conference ya atwemu afido so match me bo no ena me ka se sika no pomuntua be de sika no ba na chire no ka de me expert here free obia no so obia ma na no so a ka market ne epe market ne epe but omo ha ba come dey account ye fair unse time wa ade ne ba ye no na ye kodi brunya se ya adwadi form ba waso aye hye enti sika ne de ba timely eba be lesse bedin wo mo problem ne nyoma horo enti na eye but me masem wa sisi ya me kura mu sisi ya ne se aka na o me de ti dwan mu ho no ensi market ne ma wo mo na aka na me waso mo ti ase nso ne se emprempren no unya ne se ne a na dwane nhye na etie enti wo se wo ho kire wo kakra yare mu nyina ye ba hafoforo no na enye better sa o Debbie so that's here but uko ani mu na no be adjust to the situation enti nko mo ti ase anka sa baby ade o mo mani aka ho now baby o be so baby omo kono okra me ka se kodi dwa on ma hwa onko baby ani ho no mo a e ba ye na ne ho te se heaven minim sa enipa be konya kosiesie me ma se mo America ne se omo nti ase se e ho no nya bia ya ye de omo kotena afi gi se bia omo bo mu tirim se baby ode e kono ye pe ho afebo so that here and omo nti ase se aban nsu ni asase da baby no akotam se me de ma wo mumra ha omo se ma America chom se MC ka chom so munya bia omme kantrom asase no so ba kwanya asase ni bi enti yes omo ba kan so traffic me ba wo wa kwanya asase ni bi no abeka wo beka ne sa anya sa wo kan anso ne ekoso o kan sa assembly ni ntam sika se ye de kwaji asase ni we obi dia enti assembly ni dia no because of say eyo man no eyo man no assembly ni betimi na bi onipa kro na hia say bia ye lisi eye mo abiadi fo ma na mo betua eja assembly ni betua assembly ni betimi ya mediator but eye den assembly ni betimi assembly ni so be committee sika but ade bia no awo yes ade bia wo ye no so say utumi e balance sika ewom baby omodo omo kɔ no abusia eka ebe komu wo ho no enye kaketwa because ensu o sako ayi tuboto mo na omo pese ye de omo kɔ no ensu wo ho adwuma wo ho onipa na land ne dia no e wo se won ne ko sinkonwa but ha no so de contractor kra wo ha wo ye adwuma dada enti nkwantani mu ho no e won so se omo mpene no na wo so wo mpene ne e twetwe se beti o anyu emu ne omo so omo mpene o ahemfo omo mo dada no anya no kre dano a mo ayi omo ba ha omo be kan ye enti ne omo nsem omo kan na me kan no aka no na e ma omo ntumi nko mani mu no oh na se wo mo nko try na nko mo ti yan nko no na de ho na obi dia enkwantani mu na obi betimi de ne sasi mo say ne dia dabi tie enye obi dia o na me wa ha yi odi an kan say wo host morning show dia but me di obi onu so host morning show ba wo ha ne say wo ha na wo ntumi ara de oja hokọ esre no wen ye dwumakuni na obi dia but market won so dia mimi place amapeni obi a place nya ne dia wo dabi o place nya o dia na be ko na obi abobọ ne shop not on ade o mu aso be ka no ho wa bo shop dia wa bo shop but omo dia ne nka se ba bi obi wo ne ye de wo kwa okay ti yan hwe omo wi ono na yes cause new station ono no a omo ye no mu wi a ono be kese pa there will be more space to mu wi a enti me dia me eno nko ade eno nko ade me eno nko ade adwadifo no eno nko ade me ne omo nya adwen wo ho we are not in normal times amu nyina mo ya aware so what I say sisi akran ka mo afiri ho no mo ti won pokura na market yensi yeyi so what I say na mo be free ho ti ko mo de nioma be gugu ti wa ba so be kate so de be adwuma nka mo nko ene se ne no ko ba mu se bia ese no yes da bi oni me kan say yes wo mo nko ni yensi market o da bia me mo mra me ba o wo de tie yes wo mo nko no mu yensi market no ena me ka say wo ti wo kura ne yem nya ehwe no na wo be so de afiri ho so that here but sisi ya no de omo nti ase ma yen so omo nko new market ho na ho because as far tele kro omo say no ti say yi enam nsu ntosi ni e mai bi nso odunso ne
say asphalt nti yebɛwie na saa kwan no so asɛe wobɛhu na ɔma no saa dam yɛ kwan nyew nti yɛsrɛ wɔ mo ɔmo nte aseɛ na ɔmo nkɔ baabi a mpanimfoɔ anyama wɔ mo no so ade aseɛ na aha yɛtumi mfa gya ngu wɔ mo so na ɔmo nyɛ ne ntɛm ma mo manya hint sɛ nyambo a ebi acha by October de ɔmbɛwie ti acha ebi a enter do December de na wama ko new station asem na ahomete na wama ko ni ti esi a highway focus on mejom kwan be nde no so ni asem wama ka so mo jom kwan be nde no so ni asem no nti e wo se ayi highway for nkra wo so mo so di om ho gimu bi e wo so mo di om ho gimu no mo nyom kwan ya je kwan do mo nyom kwan nti yesra ya maame ne papa no mo wo ho no omo ti ase anka ya make progress a lot of progress so ati ase omo ti ase anka ya make progress pa ye di ayi marketing ho nkoma branti be se no yenkwa homa no so mra na ye ne lawyer Benjamin Tachi Antiedu enkotwetwe enkomo kansa wotemi nka no pe ma mo achi aban kan fam so onira me do so wadaro mampu makode ana drum na mo so nyame adom yenso ye ho ye papa nti na no mampani akufu ado wo Ghana Bar Association wo mo conference ekoso wo ho no wasan asisu dua se Attorney General wo ne full support on prosecute Aisha 1 wo mo akaka ho nyina wadaro ma emremu no den na mampani no opese wo kire. Well, let me say and camera kwanso no and said the AC atoto ye mara ya fai nanka Attorney General no mum na so advise the president but ye behwa asemi yi akoye deja kakra ipako ya asanwani na asem di kan by 2017 ema ye bilateral talks because ma ye ma na kwentina is a tiki some presidential year will be that make sure say oh your president no techra e bia etna be say ya prosecute maami ya ye de soboni na abebo no ntina ne kwan so no pa ne se oba be Ghana fo nya butaye mi se on tire chiri se bia ye betimi aya asem we kataso mu aso. Hello me pa so yetie o lawyer so ya obi abenya komato yem se ye wura wodi anim no on kata so ana on defende ana on forward the ekoso no so enti no wabetu dwa wode abetu dwa se otachiri enti se yemfa ze yewura Attorney General no se wusuru kura ze bia mampani eni nye ho se wode ne be family kwan so a eni wanya wamasa assurance no enti na ne kwan so ano no. Okay enti wadaro ma ye nyina nim se maami wo ba Ghana ha ema ye deporte no obi a ye deporte no na wasan fa ho aba mfie mienu ntem wone ye na asan tena Ghana ha yi a na te se ye mra no na emu o mre ana se senate ye pa nti asemi ba ye no mo express se me ho dwiri me pa na ye se ye national security na ye security apparatus we dey se mo aye ha wo emu aye ha na obi o te o ma foforo nso hwe asewi se si a me wona wo fo bebre wo Kenya ne Uganda Zambia na ba edin ko no mo se asewi o mo ka bi kura e be ka so mo ye like o mo mpe foreigners asem jo mo kura de o mo timi ka because asem ne ye just obi wo ha picture be na e wo na adwiri mo afa Ghana ho na se Ghana de edam pan a obi atimi bembe ya ni o pe bia so we influence bia yentina ya asem ka se and I'm going to say the very foundation of rule of law. See, I didn't have a year to more Ghana Hano. Ejina Sassing Wiso. Because the engineer never and seen a fucking Papa Bia will be a 2 man. We are oh, Ghana the ultimate acquired new Pabia, a crowd on someone. And now penny for Eddie Kasubu one. Entiano, the Elamaka say a very, very, very critical case, a test case for Ghana to show to the world. Say, yes, so. Se ye ho nso ye ho kura so mrade ye de adwuma o mai to o ka so obi a ye wa ba ba yi bone na ye do fa kwa mra kwa so na wo mampani ene ye nso ye mampani atimi ye dinkita ho ama ya ja wo enkachina bi wo te Ghana din Ghana kwa ke se wo dwane as we wait manya kodu na de godu na opa nti Ghana nkwa na go ewiase ya Ghana nkwa na wo godu ana so we de betu ni paso sa nti enu na mami bisa se okay enu na mami bisa se wunyi ni se enu kura mpo kire sa se ye mra no
emu nhye da nye den oh saa mra koro no na ja me mra koro no ya me kwan san nya me hwe na me ka se mra no de mu oden na nipa ana de mra no ye adwuma enti no nipa na de mra no ye adwuma no aye Ghana fo ya ye bia ya sadati ye de ye adwuma sɛdeɛ yɛabra bɔsitie corruption ne saa nneɛma no ɛno na ma saa ɛntotoɛ no ba ne yɛman deɛ wobɛhwɛ ma ɛtwa ho ahyia bebree na wɔpɛ sɛ wɔhyehyɛ mmara bia na wɔbɛfa Ghana deɛ enti nka fa mmara paa sɛ atwerɛ gu nkrataa so deɛ ɛne nka Ghana ɛyɛ heaven on earth ɛnso no yɛnyɛ nnipa a yɛadwene no pɛ sɛ menkum yɛadi yɛakoma mu dɛm no adeɛ yɛ a woyɛ hwɛ yɛyɛtɔɔ bi wɔ western region na wohwɛ nsuo sɛdeɛ galamsɛ adwuma yi sɛ ɛkɔ so paa ne nsuo deɛ nsuo ani asi ayɛ a ewiase environment ne nea sɛ no ɛnyɛ Ghana ha deɛ nko ahu enti no wei no maka sɛ Chinafoɔ yi ɔmo ma mpanyin no koraa no ɛyɛ sɛ ɔno koraa no wɔsi agyina mu this time sɛ yɛkwan bia yɛbɛfa so de ɔmo ma asawa bɛfa so ama mmara and the you know, as a fast because yes, environment international good. And once you transfer environment in will be a singing also. And the climate change in there, ozone layer depletion yet. Women now contribute to. Okay, some can see environmental breaches there, and yeah, they call a bilateral talks as in BNE. Okay, inti what okay. Now, what are mo yamra na yedi adwuma wo Ghana ha no yebetimi apply ewo obi a oye foreigner eso. The asabkasian wa ka bai. Say ignorance of the law is no excuse. Ana yankwa ye lawyer yan law school ya de if you go to Rome you do what Romans do as yet that say. So maybe wamra na ukoma wontumi nka se me nim se mo wo saa mra we wa antimi kobubu so dabi emra ne no bedi enti no ansa na betu kwankura ko baabi no wodi kan estadi ho mra ansa ye nim se bia wo ko Saudi Arabia no ne ade nyema bi wo no ma you can't go and do it say we foreigner na se wo ma mu obi o ye o ma mba no ye de saa mra yidi na ye se wa wo ye yidi. Into ignorance of the law is no excuse. Now, operating more even against people who are not citizens or who may pretend not to know the laws of that country. And you know, even when it comes specifically to illegal small-scale mining, Galamsey or Ghana, foreigners are not supposed to participate at all. You are reservoir Ghana for Nkwa. There's a way a foreigner, there's a way participate here. One was such a crowd any most Ghana in your way. When you are not any ubi in Sinchen. They said you are not a BI. I see. And yes, a council says, Sanity, dear. Na Yama Baba way, Sabi wa family before Kwache. Na Wedika Bagana, Wabe Galamsey. Ye man is why I see him from Ranunino. We had Nico Krum. Aden. Sir, Namika said a honor bilateral relations because once the bill of honor yetimi basa international relations na won't get a home and the level of friendship that you may have with another country. Once you say US ne UK for no ya ne womu kita ho die no akofem kakra in terms of ebi agadi ni ade ade no say accepting kakra ko Asia or China in particular. And to strengthen and build up that relationship, and a mass, Casano, a bed, Ubeja Krana, 2017, as a me by and maybe more suggested say, my Wabi, any other day. But it drew baby, as all my commodore now, yet the writing. And yet the beer now do a full num. Was the very foundation of your existence. No, ye di diplomacy no echi amene ya set a bad precedent. Sir, and on a ya me think is what take and ya na ku to me the jani and let you waiting to me the can have you. But yet the very thing and then go buy a crowd and one year man go fumpu. Near which abakra na or ya the fofo no see be free. It's a test case for our rule of law in Ghana.
Okay. That is the way a man footini boom raso ne nam eye ne omo pem. E be koso. Na kansa ma mimi sa we you say ye deport obi na osan eba oman ni mu a watieti amra bia nim. Of course, deportation the engineer do okro. You do okro me say obviously amam semwa yempe wo manu. And you know, normally there may be a ban. I be containing in instruments na e dey deport or say bia for 5 years wuntimi ma na say totally kura wuntimi more mai. Well, you know, na wo hwen so a kakra ya tete no dey say sa na tie dia na say yes one fair prove route kura na ba. Na yes any immigration law na dey watia so dada. Enti wo hwe mu dia na sem bebre no wate won say ntiwe na bibi ba say na nhwehwemu na we na say nhwehwemu ni yehwe omo a omo bo anu nyina wa kwani asaso. Well, because we registration. Let's say nipa will be our public records. So why you see about the best thing is to clarify with national security. And so withhold it in the process. Now clarify. Because you have to turn your mind as be brave. It's definitely your immigration laws there. So sana tie dia sa de yetete sana tie dia na yeso obuso asafrani abano activities be a what criminal aspects. Okay, it just say clearly no, this is a good case. A very good case. A very good case that investigation should even bring some Ghanaians into it. At the end, no na BB Papa BMPM free mo I will be shocked. I will be shocked, but I'm about to be more. Said he didn't marry Juma because say they say no what the young fan say 1 year galamsi no one you know why you know evidence be anywhere. A quite of fast about Ghana house was only a fast about Ghana. And on the way now Casabia we no any pano near Bonibia and Yano dia some of which the Mukwara or Bagana and the Omano permit or the Bagana no I bet you Ghana. Because I make us assume we are someone prostitution no can answer the Saturday. See me brief Ghana for from time to time. As a case we 100 because about national interest. In national interest. Oh, the first crab by now said the amount we can't want some the crown was true. Because over here so videos to be a fan penny for and one name penny for the Daniel and we are obey exposure. This animal we are no credit. None of the penny for the Omaya. And he says here, quasi a party who the woman be out. Ni who say, and answer say, Bibisa crack was right. It me to us every year because one to me to tell mine with that kind of he said, will be the Sikai who dollars Cacrebia, near J at the Millennium Panaya. Say, nay, say, your mind. And then the Bia was car between soon and soon crowd cotono, and if I go to no. Ghana Haya, not a dear no sooner a quite in sooner a cornon I contaminated. Will be brief. We are saying now. Okay, and for now, we have a final question. I'm penny at throne support at the Thai Attorney General at Chi. Inti yen ni musa afedi case in a fast track way and na ebekoso. Fast track way no dey. I know they meant to me enye ho agina. Me investigation evidence and penny for we see ankasa. Ebi wo no mate say bi an entry into Ghana no say no dey. Obi kai a low hanging fruit. But other ones be AJSO investigation and emra no so no. Your procedure no want to pan what the name from one would mean that say oh fast track way. But the who be here pan say from time to time you say you do ha. Ya charge no. Ni nyina yenu. Oh ya court to be in premium premiums a na edru court to say court. Ni nyina yendi akiri. Na emeye enkai du ma obia. Okay. Council ma yena senior fancy ha bibia ni ebesan ba biem. Sure, that's it. Inti yene lawyer Benjamin Techi Antiedu ono constitutional lawyer. And yene ko twetwe enkomo no. Inti na je say Aisha 1 ono so na sem en no mampani di na no atumu asisi ade o kire say ye betimi a prosecute. Na ebenifo the broker ja yere dey. 1-1 bia na. Okay.
Okay, nti you dey emfa one bi nka ho na fe. Okay. Ye hwe ne enso so na achimodan adwa kese mu ho nkomo. Na ko ba. Me pese de me ha nan say wo mo pe ba bia wo beto ade o maso badwe wo mo. Sa. Yes na. No mo si dwa no. Na som dwemra. Yes. Market no so de so mu si cause aside so mu ye business na sama krom ye fe. Ma krom ye hye. Me so me dia me kan say omo odi ma fia nso kan de enwie wo no ho na me nka me de. Oh me dia me ketwa to ne say. Mpanifo ntie de ma ne fa ne bi ye kan. Na odi bibia ye kasa. Communication. Almost a month yes or Beco crown, or Mumpe quine be on Befasoa. When you on Becassa, on Betia Sia. On Beconamo Ashum say, Ebia says, Rona Musro say, yet the Hannah Beman call for. And Tessa says, Munio Mocassa. No more caught baby a more children. Now, Fay, attention and shift and call markets and say a bayeno, as soon as a jamfa as soon Jimbra. And no one can make a no one no. And Timpany phone so yedim some day. Near can be a juma. A bad say any brea, yes, a sebi, a yamon sem be and I say bibisa. Name mum, walking kind Bible chrono, sis a muko cronimu, a mum preview crony ye dear. Into a dear be a coswa. Yasusu say M1 crony dear in coswano. Or see a trimpen for abdine, and it is so ya jumano, as a treno. Ye a trink of wabdine the sea, and near may be a coso home. Enti mahu say ye akutumoriasi. Dia waka kan bola no ene o me plans so me kwa yes adwu me pa cho wan tene me kwa kwa enu amenya na ade asa omo adwu ho tene me kwa kwa enti empanimfu aya ade akotomori ase honorable MC ne wako ayi me mahunu videos no okay ene ayi mrezen papa you in charge of committee on sanitation den committee on sanitation me refi ni din honorable bibi ye mbo mu nyina aba so ni committee for ni assembly for ni nyina mbo ma ba so but enye no ano no ye bisa e wose yetimi nya permanent dumping site ye wura bia no a ye de be ko so that say sisi asene man so omo se odanfo mfo mo bola ma hobiem se first na ho no mu nyina to mo bola gu almost won't mean the wo fee emfa ball ambre yen so that I say almost baby on site no e come up ai won't mean the wo constituency emetu nwura nwu obi constituency e bo ho anti na oba na mse asem na oma kama oma jepenia kakra oh there be se penia de ebeje but I was say mo nso mo permanent place sasi bebre wa around achiri kakra dia sasi bebre wa around but o ye betumi kra de ani akire jademi remu ho kwanta kwan so bebre on but asase no problem enti na ye keka we no mu nyina nso ne yesan kai local government minister yeru dankwa kubotwe se ne ayifo no MMDCs no ontua omoka enti ebe dan fight corruption so what you say comedy no na contract abeda na nimu a ne ba atwe no video ba kwa me hu ye o se ye gina ye ko heavy o so de mo anya mo heavy amu ni kan mo anya mo heavy amu kom se mo kwa mo anya mo heavy amu ni kan so as ye nti ye be sre e kom de ya wo e kom o ya wo akwam de wa utimi ya ne ma bebro ya papa kom ya na wo kom de obi usun so onsan fa ayi pen si contract so na unsan ne frinchem enya adwuma ana we ye MMDC nso a wo ayi party fo ni nyina dan wo party fo ni nyina dan wo secretary to me freje chairman freje we to me freje Ghana your system asam ketwa enti ye be sre na sabane de kawo cause oko SHS nso anya easy o e ho so kawo enti ye be sre sunsumo na ekoma a ebobo ba no sika na ekoje ye no nso no ya mfa metua saa aka no so mo yesen kom de bibetua aka na etotie because mo kwaji sika no mo tudin say ye kwaji abeye sei mo se mo de bibeye akwan IMF de hospital there be Afrexim Bank loan no 750 million no afi bedru ya so ma TBS baby era nkofu bi koko mai
afei dem say o sika de ehu anyira mo na mo bre we na mo ble say o sika no be 30 something ready ya be yes hey yes sister no I'm bom just say e de na ayira I'm so me anyira kia kaswaka obi to nyum say yan kan kire o easy system Ghana system yeah ya be srem pedimfo no omuntuatua MMDCs ne ka no muntumi mu adwuma okọ honorable Paul Asamoah ho a honorable bo adwuma pa enti imagine say honorable bo adwuma bebrebe yi na bosome so ayi ntia ne ka ushia honorable na ochia na wamu wa be ka say mishia honorable kra atase so popular na say udibre bi osoro na yehu say wo ye adwuma bi a na come de wo bre he na ko fo hu say ye na ye ka hu bi maza yes ye na kra mo send message na yan show tu ba bia ye na mo pa say ayi obi hu atade e show ne say de wa fa won kra na no ye say ye ko but ye nipa ye na utumi kire ye na no ne ye ko pe ayi adverts abebo ye ko ye onipa na ye ko pe advert no woni ho no o say ahenkan na mo odi ahenkan sika bebrebe yi na say hwe na Father Doctor I'm friend Kwame despite so mu gina gusu ya djuma Father Dixon mu nyina that say enti no ya na mo nya botre kakra de amayen yo aboabo da mi ma hu say omo de abo bi ni ahwe ba bi go enko na nim di na me patron an o na nka be me de pa omo be ye cause e ho be omo be ye me obi akwan ye ko aboabo da omo be ye no resort so resort e be ton wi ana obi ni mo bi kire resort ye nton wi wo ho den e ho no ye ko gye ahome so what I say e ko gye ani kakra nti sa no be ho mi imagine say the ho no be ye mi enye fedi agro nice enye fedi agro mi am boss bi na e be ye enye fedi agro abasa halso ye be ne kama abasa halso asa time na so wana aso abro nti yem fancy e ne cathedral na cathedral se be se ya na baba enti ma me na mase na ja ye nto aso a ene ya hen ayi odan graphic ene back in kan kama pa kan papa ma me na mase ne ye nto aso a na ene kobike ni birthday o sa ni ti enu ene aya mo eto no no nti wade nyum bi atum se obebo course ene customers no ya mo nya no fine why customers no kobike birthday mo nya no fine mo hu se adwuma customer link no de no ho be dom yes wan to ni hu angu eyeku papa o se eyeku papa o se mu ye na president for customer care aseme na gaji onipa nyankopon sha no nto no ngondem na se de otina ni ma customers nso no ma me afia fa na bag yin so bi sika no ama customers dimpa ama customers ebo mema dimpa ebo ye eku ni dimpa nyankopon sha no kobike be mu no yes on se de bia ne se ho so ase refu ano ko finfimante na me fe na refu de ya se ya na bia otina nimti ama edidimpa bre pa ena esi dimpa nso de yesi ahonya ena esa so de akyede ebre yen customer kwan so yes sesi enyankofo mo sponsor mo yenuane wo chi usika mu a omoboa mo utu kwan bia ope fu agu ka mu a ena adwuma no mo de ni nyina ya kobika adaroma yes ena se de e wo se na wo ye ni yie pa oh yes ena mo customer baako aponche baako odwan mienu customer ni hedai eye kwaku eye yedim afia wo so nsem a wo kana ja so so ya mi sha onya ne kese onya ne kese sa akeke I said, "Oh, far back." Over me, actually. Yati, enti. You don't marry you. I was going to marry you. Okay, I was young. I just say it was so much in the Jumedi.
na the ubonkrata ene no eya chimodan daily graphic ene kinkan ye ede mamo ye bedane ye ho ye ba ye de aka nyina de beto so ede mamo ye ba galamsey no ho nkomo ye ni nwie ye besan atoa so na ye di ye wi ane abisa se MMDC yo no ejina ban anamu afi konfie menu ni omo salary maaye aninti si ye kase ye ko atia corruption e be dan ko e de atia e asem kase ye da pono so a anopai ye dwendwen ho na yahwe baby a susu ade brode ho befa eno achi nso ye wi a achimodan de yaka nti ye be ma wo kwan na wo so wa bamu ebi na on so de awo fa ho no o de abre yen ensem de yaka yensan koho biom ni nsem ni nyina na yaka no nsem ne tofa bo nyina nso yabo ne kama e de amamo na eno achi nso e ade a Teacher Trainees Association of Ghana and one more dear chopa equama colleges of education at a chair for so almost share na one strike no amo akono omon twinsin sansan say atameshi papa pa tie we mayen wadaro maye ba enkobo no niaka edoso enko bebia Wububa, Jansiativo! You and Penfose at Benya Tibetia, Ekinigeni ho, Nanyansaninsu, Yabunube, Yankanasem, Anunti, AHENKAN933FM, FM, Memini Debia, and Umrenon son Ekopim no tree, Shia, or Hineba, Osu, Ankuma, and Kwame Asante, Wamra, Omaja Konya Kasia, na Omode, a Bebu Jumedie Ebro, Sawa and Potamuha, now Betimia Buba, Brian Kain, 93.3 FM, na Betchra or Cratchy Powers, Ewa Abebum, Sansan Penfocus at 20. Yano Musanania Fadin, Kusia Fufu and Kubedi, Nancy Wadro and Uncle Boom, Yano Miss Ububa, Yansiatibo, Memini Debia, and Umrenon son Copim no tree, Case Cruise. Ghana Kuafue, Adama West Africa, Emma Jumo, Adama West Africa, a agrochemical company, what Israel. Now, what Nasia human who say, a Kuafue Tom Nebia, and Fuet me Jim Funina at the bosso, Nititru any Esre, say Esre Naju Fua Bossodia, and an American for Agil at the amount. Would you know maybe to say, Enkruma, tomatoes, Nyadua, watermelon, Meko, Ayoyo, Anafe, Abroba, Abra, Esre Nefi for Fra Ebano, if you Agil, no first spray, Esre Swanson, wet to a quakutim, and as I would wet him per now the Agil, a spray, Esre Ninaso, Shanoson, Mema Esreni nyibebre ansa na de agil akwaku spray so de hia sa obehwe 10 tomatoes enketo ano no ahye ba akopɛ de agu kafukafu afidie yi mu na do ensuo 15 liters afra wo de spray pɛ wawie wadwuma sa wo de agil spray wafu ase a ɛma enhyerɛne a wo no ban na agu no entingu ɛno akyi no akuafo ɔmo nso dua bibi te sɛ beans enkateɛ ana fe so ya beans no ɔmo nso hwehwɛ vezil ekumfue na ase prɛkopɛ edi free sa no bɛyɛ ase de sɛ wo yɛ nie unya hu sɛ emfue na hyase ɛ bapɛ hwehwɛ vezil na first spray na sa wo de spray so pɛ ubetu emfue na se nyinaa wotɔ vezil a betimi de spray wafu na se empre nwotwe eno kure anso spray 1.5 acres eya no afa 30 mils anaso obesusu atra ye dididie no miensa na wodi nsuo 15 liters afra benya bia to ewo agrochemical shop bia eben wo Ghana fa na nyina anase wo befre 0544325030 ana 0270575030 Adama West Africa Ghana kuafo ye jimudi Only the four dream baby obet me aye investment and as obet me sika kokoto I bet me ye dwuma ma obosomso when ye kakra etumi ade atafriana and dey make kanfo bisanyame power investment edema and no penny investment company na wo Ghana hanemo a omo ye very credible omo de sika ne ye dwuma na bosum bia so no yetumi ama omo ohani titemu 7% sika bia de beto bia no ye calculate 7% ne yetumi de sanfa so no etumi de ama na wo sika botin no esanso eda ho dwuma koi omo so ye kese no ewo kaswa new market saso no mbesanso another branch ewo tema committee 9 agresso edro de no foforo kra eno ewo agresso edro ewo tezaku eni donko ensas eni di ehwanimu so openchirem bia eso sen de medesum sisi aso dia frempeni for ewo 0557 228512 0557 228512 na what meaning pay for at me edi sawo ehonmo bisanyame power investment wo bia fatasodi. Ah, sweetheart, me check your dear what you have as a me boss here. Ah, no, Mr. E, no, what for dear? Hey, Mr. E, dear, who here, papa? Aye, although I wasn't who hear me. Who be here, one pa?
esan say E-man capsules Express Healthcare edi abedwa so eno na mema ye mema canteen kan kasa hwe obi a sexual weakness, low sperm count, and now with the bonia kakrabina na nabeseko kojoto ana prostate disorder bi na how no me pacho E-man capsules aka Mr. E and mawaye bema mu sese de E-man capsules no ya shemu kenan kasa ama unumu abema obebo djuma birika Express Healthcare and the E-man capsules and mema droma pa ediaba na nuachi no omo the Express garlic bitters adiabedwa so obi a wo asthma, diabetes, stroke and how high blood pressure and na bia wo nan no nsaye titriti kakra no ana waya kese abro so no Express garlic bitters ebema oswate E-man capsules emema dia Express garlic bitters emani mema ne nkoda nyina numbi nanso de onu mfie dumienu entimi numbi wo hwehwe Express Healthcare no watu dodo a ko adenta pantan e won kran Akimoda Ochiniba Kennedy Drugstore LB Amwafo always Kede Repair Pharmacy Martin Kumi Accra Kings Walk Herba Posh Ventures and Harrows Herba Anafre 0244-866-240 Express garlic bitters Mr. Inie emema ye bebo adwuma birika say ya Hey Akwasi hwade ujafo ena ne car engine ewuo ya esi wodro so fitting shop wo no bra enyo ne kamfu si horse engine oil man no oge na ne kyerɛ PSA bra me na masam no akrabato yakasa se horse engine oil no ene wo special additive a ehuru engine mu e ma ne kyɛ me dwun ho won na via de akra ene me ne e ka ba fie na me fa he the whole world open quality engine oil seahorse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enu ti no me kanfo seahorse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka wona fo nyina afi motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye seahorse special 40 eno ena riders and mechanics e wo se mo use you unua no kure wo me say seahorse product ena ye papa ani bonso e wo fom semi frimu fia e free na kro seahorse engine oil nko na begu me car engine mo ene for seahorse for 0244-577-559 and 0240-800-007 seahorse products enua adwumayɛfoɔ mema mo ayikɔ yaye na former way master me wa ha na nanu cement a mekɔto ma mo sɛ momfa nya adwuma no sɛn ɛna former wohu cement no oh master wonim ade papa that's right unisam cement a okɔfa baayɛ no sɛ wo to tiles o sɛ wo bɔ pras no sɛ wo twa blocks o sɛ wo to blocks o ama yɛ adwuma ayɛ mbrɛ unisam cement that's dramatic sɛ woyɛ mason woyɛ labourer woyɛ foreman na sɛ wopɛ sɛ w'adwuma yɛ fɛ yɛ akɔnɔ na gyina painting dia that is the product unisam cement yɛ wɔ bottom ɛna pepa mu die na sɛ obi pɛ cement papa sɛ ya ɛhemfa no bɛnya bi ato sɛ wopɛ unisam cement bi atɔ ɛwɔ akyem dane ne mpatam ha wobɛkɔ some cheese enterprise yɛwɔ amantra yɛne dukes filling station ɛna di nhwɛne mu fra yɛn 0243-583-190 ɛna 0540-659-865 sɛ woyɛ mason anaa foreman na wode enipa bɛtɔ cement baburu 50 bags so a yɛkyɛw adeɛ free samchi enterprise ɛna de aba akyem dan amantra yɛne dukes filling station edi nhwɛne mu Ghana adesie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM what wasum yeda se bebre se watwen yen ama yakoto enkraba mache ani dwumadie no edin ye to so ha yemfa seda enkonfama aboafo a wo mo adaroma yesi nkonwa free dwo da kopim efiada wabra no nsia ba pa mu kopim se no ndu ebeba no pa bia omo abo simpie a yegina so na yenso so ye to nsam ne de gum kama de mamo no yemfa seda enkonfama wo mo ODI Electronics se nyankopon ya adom a yesi aka nefu ane kakra bi ne ye kwakobo World Cup no enwo se okoko hwehwe TV ewo eye enkrofo edem na on this note no aboabo ye besre a policefo no aposifo enti Chief Superintendent Daniel Kwabena Amwako papa woni umrantie badwuma papa ye besre momfo mani nkyira aboabo na sisi aboabo asensemone no ya doso wa aboabo ensemone ya doso aboabo yeso wo ayi
ufie wo hokra no ayesi omtumi bo wuram no mabuani mawie mu nneoma no mo de kɔ enti yɛbɛsrɛ chief na aboabo mama mo patrol team no ebi aba ha in fact sɛ mo kyere wo bi a mo nhyɛ da mo ne ma mo de I trust you Ghana Police Service me trust mo keke mo kyere no a mo nso ne sɛ de ɛyɛ ayɛ maame ne mo so yɛ nsa no omia wo ba no omia okura wo nsam no omia wo no bi no mo nya no bi mo mia wo mo ne nko mu because hwɛ sɛ de sɛ wiase ayɛ den na obi ebiri ni mogya ni mi say mi nya ya on na nka me call yi nka na awotwe we nyina on enjoyment no a but ye twitwa so aba na onipa na timi aboabo sika no kakra no de aba na onso so de one day no aba be fa ha dwen munyai saa enti ye be kwa homa no so na ye ne honorable Edward Michael Enin kane emrase bedwani Obuase constituency ene oye anti galamsey crusader yere ne kwatwetwe enkomo honorable wadaro ma wote yenkan no pe ya mo achi aba AHENKAN933FM so hello honorable okay inti ye hwese yen sabe kan honorable na fe ye ne honorable abon komo okay honorable aba ahoma ne so honorable wadaro ma wote yenkan AHENKAN933FM so ni ma che Debbie hello honorable wote yenkan hello maybe Timon can't clear. I don't know to make yes, yet Timon Kappa. Inti Abuja honorable Yene Kasa all the way from Aburuchiri. Inti say a delay and now they are changing kakra. Honorable Yan inti say what raise issue at the afa galamsey ntokwa eguswe koso ewo Ghana hano ehon oni Ghana mprimprin de nanso wayem rahye bedwani pen ne de galamsey ho asem aba wani mu pen. Okwa ye koyi ugiri si ebetimi de enkodim wo ntokwa ne so. Ebetimi emecha wetie for ebetimi di nkunima anojire ejina aban no so ene wo mo a ebe tax wo so mo ye adwuma no cause o hwa ya mankofo bebre akwan se omomwa and stop and so ye hu de ekọ enti 2 minutes aban kura no ena baby aduro no wo kasa bebre as party members so be free say wo kasa ti our party enti ama ade na baby aduro say be se pani ko ni ahahai etase no banyansafo e metima kan na ne say aban no so mean so person stop Ghana say me to me no kwaya ye fa so stop no ebe difficult kakra ti wada no mo su senka kwa ben ye mfa so stop no say kwa o say fa so stop no say wa ultimate ko excavator yes ya na Ghana crooked wa excavator etime we are the speed is etime ko no ade no de tie ne say me from NDC time to MPP time galamsey koso nyina government top officials ne bika ho ayen fon ketua ne bika ho police for ne ka ho some of the military secret ka ho asina party chairman enso ka ho na wawo ye aban na party chairman for ye bi na untimi punish wo modia how can you punish ordinary citizen on so ho nti ade ne say sa ban person stop what they were the officials ye bi no on prosecute wo on use Ghana random family wo same thing on family party member chairman for ne members na ye bi no ama wo chi obi a on ka party one na kasa bebre until say abano benya sa boldness na yes anoma na meka no we should forget it e bebregu yensu no be say yen na e be suffer nkola na e bande na si abom abrokase pa enti honorable yen hwe e free bra ye sha sese ye ko atia galamsey yi obi bia ye be kye no no eye obi a ono no ye dwumani a wakope bibia baba bedie ase womo ewo sika akese ege concessions ne de womo ne nam ho na sa arrest yeguso ya ne omo kope bibia bedie ne yeguso kire womo no eno nso so ebeboa yen
And only as some na mekan so tie me the major leaders na say team players no and tackle omo. Oh, now the moment the key ones no onchi omo tackle omo no. Then ejuma no ntimi ye ebe di ama. But the kaka party no from NDC to MPP. Omo party regional chairman, constituency chairman, whatever, some are involved. The district chief executives appointed by president now no say person of fighting. I'm saying no, they are involved. Some are involved. And if only be almost so what patem no, and some are involved. Police force. So these are the key people. If you don't tackle them and tackle them well, now udwaniko nkofona sebi omodie ebeka nzebro nebeka za non-entities asa ebrego we are rather wasting the country or the state funds for nothing to me. And yenya nso enkyere saafo ni nyina bi ntia ne yenyae se yesi ye kodie tia no that is the and they are buying us. I'm not part of the government. I'm MPP party member. But there's a difference between the party and government. Even though free party muna ekonom kunya 2 minutes we are constitution na momo timino every party no any omusu 2 minutes bebrebio. So it is the government. I will know nanado leader no person or stop I'm saying no. This has been advised me with the proposal and the command on your winning election. Say this is what I can do to help. They didn't give me a chance. They gave it almost ministers now on behind, but from where I see things, you know, but I don't want to talk too much. They ever kakakano, yaka. You need to me I bet my ashe almost say omoye. I will some say the can also so omanya. Then soon say ya. Yeah, I will some say African ya etikunu inamu. And no name idea I am young and coming can was and be. Kawunka biem nti we krampo kra ya homache woka na de che na yesi na esi na anu ise meti se before be free Ghana ba America asembisi western region ho baby your boy Ashanti regional chairman din ho untumi din has been mentioned so many times but I don't know any action taken against that boy. I'm fed up, seriously. But honorable, that boy, they are not yet Ishirodo. That gentleman, I think it's open, sir. Yeah. I call him boy because but I think gentleman, yeah. Okay. And he would love to talk about this issue. You know, we could see say it was soropa and intina impo ahomachi US. What Japan on the Kasaba? Maybe we saw this final question. Not minya. Baby, mean Casabio, because Ghana for no. I need the public for the fighters at the way. Ghanaians themselves should also get involved because I deal with no. Omunya who's also no powerfully on a Ghana for bones. They deserve the same. But honorable, you want to be in Casabio because all Casabiana a baby headline, a better topic for discussion. Since I was said, they be our Casa. Now, Casana said, Joe Kenya also a Yamutua. What do you I mean? Oh God. And one day, Nyawo Kano a debate. I miss out this final question. What that Roma? And now, no, man, Pegini, as science is said. The Attorney General no want full support. On her say Obama Mrano any Ababawa Aisha one. And one more can who na Mrano no mubedi. Gay ye di kan bagana ha. Ama ye deporte no wasan ba. Ya che no. Sisi ya no ye nya gidie. Say bi papa bi betimi apie afri Nazareth aba. And it's up to the government. Let's see, because me, like I said, I'm not part of it. Let's see. I'm the credit to me until I do. But my say GDN what kind first one no GDN number second one so one by my GDN as I questionable and then it's up to the government but let's hope so this time around no
they'll do something. Every busy. Every busy. Now, Uncle Sia will still come. Some of us, we don't fear to criticize our own government because it's Ghana first. Me, I always tell people, I was born to be a Ghanaian first. Before Yedeme kwa sorry kwa akubomesu, amama kwa Christian. And sana minyi 21, me join MPP 1992. And we had Ghana first, my religion second, and the party third. So I won't sit down say adia me third friends a choice. Ya dinenya menkasa. Abra me first choice no. And who hear me pa. Me, I'm not like a politician. Anything that my party do wrong, I'll sit down and look like. I know some people criticize me, including Kofi Ghana. Papa Kofi Ghana, I know he came a boss or once. You always criticize me on platforms. I'm not how much he say no platforms we have contact. They say when the government do anything that is not favorable to the country, or platform, MPP platform. Some of them, people like Kofi Ghana, no, I won't know when I expect him to do the right thing, no. Or rather says, "You are there with the own party, no, the free party, no more." You see, a problem. There's a few ones that want the right thing to be done, no matter who is in power, no, are seen to be Ubia own party as them, are seen to be enemy to the government, are seen to be. There's a one say. A penifo crown no money no. Yeah, rather doing such things as ma one of them crabble. Machine my book of Ghana did already. So I started mentioning his name all over my interview. Says I not know one of he said you are Bamu. Oh, before President Kufuor time, you were criticizing some people within President Kufuor government. But meanwhile, we clock rise through me deputy minister. He came a boss by MP. What I say, but do baby because now you are close to the jubilee. No, everything people say you see it wrong. I pity say playing like that. I'm machine be born day. But what things are on your topic for discussions and the best rena for no the see one. But a part of that, you know maybe make us a problem when you're doing such things and people like him. Like someone who say we are enemy to government, we are enemy to party. Okay. Well, we are. So we are come now you're stronger. Until Kasabi to say opposite Kasano. But this particular issue, no, honorable. This particular issue, no. A bit so say Omampani e catching nyina say he will put his presidency on the line in the fight against this Galamsey. But Pim Sabri, bit much say wa fairly intinkai elsewhere. And I was called resign for defeating Galamsey. Almost share this opinion. No, no, me agree. African politics is different from advanced countries now, or more British and the UK, to be precise. Or more, no, only a or more. But the Andrew Sabe all come. Africa, yes, advanced countries, baby, there. Kasas ma can be but Africa will be a kasafan hodi. What I say? Oh, because in Africa, you're NDC, no, we end up NDC. No matter rot to crowd NDC, MPP same, and who is there to penalize who is there to impeach who. So it's just Obi Abekasas and Obi Afan hodi. That's all. Africa, unfortunately, we don't do that level. But I see. Araboma yem fancy hana bibiani ensan emra wonche biem se nyankopon so do be kan ye ho Ghana ha ye be shede hia 101. Okay. Enti ye ne honorable Edward Michael Enin, former member of parliament Obuasi constituency, osan ye anti-Galamsey crusader. And you know, and common na before ye be no so na me ka achem aboabo ye be chief superintendent Daniel Kwabena Moako wone wo emrantie ne wo maba wa no
yɛbɛsrɛ mo momma mo patrol team no 24/7 ɔmo emra achim aboabo sɛ achim aboabo nkrofo bi pɛsɛ ɔmo de abadwafoɔ ɛyɛ nkoa sɛ obi bɛsɔre ahomakye ato nsuonwu aguru ne ho akɔtira batire na nyame ayɛ nadom a watimi anya bibi di ato dan mu no wo apia firifie a wokɔ sa asɔre o sɛ wokɔ adwuma o sɛ wokɔ hen no na ɔmo si nyansen wɔ wiase nyina ɔmo tirim ne wɔ na ɔmo atie asi akyire na ɔmo ade a wabra pɛ no ɔmo de few minutes ɛde afa ɛnam sɛ wɔpepere ne ho afa nti no onya abotre kora ma ade ne sɛ ne wawu nya abotre ma no no kikiri wani bɛba nso kora no wasɛe no ɔno a wantimi amfa nkɔ nso wasɛe no enti yɛbɛsrɛ police mpanimfoɔ no momma mo ani emra kyem aboabo sesei abɔnefo sɛm ne yɛ adɔso aboabo mawia ma yewe ma fa ha ma sen ha na yɛ adɔso ɛwɔ akyem aboabo nti chief menim sɛ mo bɔ adwuma but aboabo de momma mo ani nkɔ ho bebre mfa ma yɛn sisi ya mpanin sɛ ne osunsu nani momma mo ani nkɔ other places ni nyina but aboabo de yɛsɛ de osunani momma mo ani nkɔ aboabo pa sanse sisi nkrɔfoɔ no wɔn ɛyɛ agye ɔnɔkwa ɛwɔ kure mu yɛsrɛ wo wo ne omrantie ne wogidie sɛ mbetumi ayama na boro so ODI Electronics ɛsɛ nka nkyerɛ wo sɛ TV no ɛnam sɛ chief superintendent ɔne ne mrantie bɛbɔ yɛn ho ban ama wɔn adane ahuriye mogya mpo mutimu da yɛba bɛsɔ wɔn nyinaa se atwe wɔn ase popra sɛ kade bɔdamfoɔ ɛde wɔn akɔgyina mmara no ano no TV ni benya asumdue afam dan ne ho fridge ni nso benya asumdue asi baabi esi no a obi amefa ɛne nti bra bɛgye bi ODI Electronics TV deep freezer gas cooker blender kettle washing machine ni nyinaa bi ɛwɔ ha abode enti wo de anso benya kukuduro sɛ de ɔba ya santo anya abie ɛne aburukyire emrante yɛ ɔmohwene mfiamfia di sie ni odi onso nkonim no mepacho nso nya saa kukuduro ni bi bra AHENKAN933FM wo ba ha wo so hwehwe abrante akwadwo baafo number ni nie 0554 171393 0554 171393 ODI Electronics eno no na ebinim se na edwa yi hyi yi sen ne ho nsam sitie nyankopɔ ya adom a in a subsequent bulletins no obeti say ye the updates e de bebremo enti yasoma reporters a omo wo ho omo odwa kase nim omo betwa mfonyini se ne ne ya afie yi niema ekoso wo ho no mo ene se ne a ye maame ne ye papa no kai no e de efa ni nti ya na watie bi e de amayen mi wo gidie se prem to breakfast ye bomu no you will hear a lot of it sanso na yen 6 p.m. news no se na medical aka no obeti bebre no a ewom na in the meantime no Jubilee Hospital se men kan kire se wani e na wanya ohaw bi wo ho diabetes any hypertension so ade kire eta akoso pa outpatient service inpatient service laboratory test ni nyina bi pharmacy antenatal care postnatal care theater maternity wo ho sanso na ye wo ultrasound system ye de scanning ni nyina bi emrantie momra no mecheki mo prostate ehwe se level no ejina yie adachi bia nkunkunya adwunso twaamu hawo emma no amafa yafunu mahwe se ma nkwada no omo da yie anaso omo na yie bosome dodo sempo no wadi na asasi so obeba so breben oba emfidie no ebe kire oni nyina ye wo counseling unit nti se yade bi anaso wo ha bi na ekoso abu a empani se menkomitiri pro eni nti bra na yentimi mfa won fantete enimu a na mo wa kama pa Odaboabo Mantra Bridge no so ena ubehunu Jubilee Hospital yeje health insurance national any private no yeje ni nyina bi ewo ho 0244 575799 0244 575799 ena 0241 784645 0241 784645 number be for Jubilee Hospital na yetimi ajewo so na sɛdeɛ mo nyina mo ni mo no yawo de biada wabra no nwotwe abɔ kopim nondu ɛyɛ boiling issues ɛne yɛde brɛmo nti eduru hɔ no mo abon sɛ yakuma na kotoku meyo ɔbɛtena ase na wagye ban ato ban adi kiame afadwumadie no ho ɛyɛ amanyɔsɛm fekɔ na ano dene bon sɛ nsɛm ehuru sɛ ibirika ɛyɛ na watimi atie bi ɛde amayen ububa ne agye so sɛ yenso yeti bew oba pue mantem ha no de a yen ye dikan enti ne afre yan AHENKAN
nti yɛn di kan a yɛbɔ kwan no ɔmo aka nyinaa nso bitumi adi akyire nkakra memene da bia adwumadi sonko a yɛasan de abrɛ mu yɛse ɛyɛ bebuo ububa yɛn so yɛte bɛ utie yɛn ɛne nsɛm akɛse a bebu akɛse otumi bu metaa ka kyerɛ sɛ sɛ bɛko yɛ de din fata no a na ɛnyɛ ne maame mu ka ase ne mum na ɛfata no ɔko no ɛno nti sɛ wogye wo ho deɛ no ara ne sɛ wobɛba ahenka no fam fie ha na number nie 0593 64 9595 0593 64 9595 ofra no aka kyerɛ wɔ mo sɛ empani me nso abebuo no minimubu paa nti momfa me nhyɛm bi yɛbɛtwerɛ odin atoɔ ne yɛde wahyɛm na wo nso so waba bebu ɛbɛ no ebi Unisem Cement Ghana Limited ɛno so yɛ cement papa aba mmɔnten so yɛwɔ na ahoroɔ mmienu yɛwɔ pepa mu deɛ ɛne ɛwɔ nea ɛwɔ rɔba mu nea ɛbɛboa ma project na wokɔyɛ no timi anya anantuo ne srɛ gyina so na agyina hɔ afebɔɔ ɛnko a na woba a yɛde ɛbɛma wo na nea ɛteɛ ne sɛ Samchi Enterprise ɛno atotɔ ahasuo mu akwakofa ne doso prom de aba Achimɔdan Mantra Wache Junction abrosan kama no a ɛbɛn Dukes Filling Station no ɛhɔ a ne butuo 0243 583190 0243 583190 ɛno ne yɛ number wobɛfrɛ na enkomo bi ɛwɔ hɔ yɛ die na busua tie ha sɛ yɛ asan akora de iron rods no enketo akɛse adantam obia benya ne so ne deɛ project no sɛ woyɛ kɛse sɛ woyɛ keto sɛ woyɛ adantam oba obenya wo iron rods ɛwɔ hɔ yasan so akɔfa nkyɛnse a wode bɛkuru dan so de abu emprango ahodoɔ ne nyinaa bi ɛnso wɔ hɔ emprango no mekyerɛ nadoa no yɛwɔ ahodoɔ bibiri no a ɛwɔ yɛ akakye hɔ no mo a woba wo nsa betumi aka bi ebia wotie me wopɛ sɛ wobɛyɛ agent na wotɔn Unisem Cement no ebi ɛwɔ baabi a wote a ɛno ane sɛ wobɛnya kukuduro no aba anaasɛ wobɛfrɛ number yi na nkɔmmɔ no yɛahyɛ aseɛ wɔ hɔ 0243 583190 ofrɛ saa number na ɛbɛgye wo so woyɛ mason ni wobɛtɔ cement no bag no bɛboro aduonum ne akyire a yɛwɔ akyɛdeɛ kama ɛwɔ hɔ a yɛde ɛbɛma wo AHENKAN933FM yɛn marketing department no wɔn mo number nie ofrɛ bisa mepɛ sɛ mbɛyɛ ayi nka ɛbɔ ne boɔ yɛ sɛn mepɛ sɛ meba bɛbɔ me nneɔma ho dawuro ɛno so nhyehyɛeɛ ne te sɛn ɛyɛ 0244 29 0093 0244 29 0093 one fresh number we na ye numbers no ya na ye ka se frɛ siso na fo agye nkyerɛ fa bra no fra wo bɛ fra me na ye kuma bɛ ka kyerɛ wo sɛ ye bɛ hwɛ wo sa hwini ni bon no frɛ sa number na me di 2 bia no 0244 29 0093 na no de ofa ubenya okwabenane amana agye wo so AHENKAN933FM Asatek Roofing Company wo mo so na afrɛ yi omo ba ye omu nkuta omu nkura anwansena oposa ne nsɛm ne omo de ba ye nie ebia na nso wo besi dan o penkyɛnsen de akuru dan ne so nkyɛnsen egyina ne nan so nkyɛnsen ani mu ɔdene sɛ yakuma pan mu a ɛyɛ sanding seam self lock IDT IBR saa aborɔfo no mo amota abɔ dan so no mo te ne nyinaa se sizes no nso gumu asrɔtro menana ya yɛboa akoso yɛboa mom ɔbɛka kyerɛ sɛ yɛfunu ɛte sɛ chalewate ɛsono biara ne size wo betimi adi banku baako bɛmen mimedi mienu ɛmo ani mreme ɛsono biara ne yɛfunu size ɛnkyɛnse no nso yɛwɔ 0.3 mm 0.4 mm 0.5 mm 0.6 mm edidi so saa yɛba ne standard roofing sheet no nso a 8 by 4 feet no nso sɛ bi wɔ hɔ ai eti sɛ aluminium roofing sheet na wo pa yɛwɔ hɔ alu sink nso na wo pa no nso bebre wɔ hɔ galvanizing nko a de wodi agrade be biri mu hɔ colored roofing sheet colors ne de dam color bi a wo pɛ bi ansa bɛka yɛwɔ rubber nso rubber roofing sheet wɔ hɔ accessories ya wo de bɛkeka ho nso de yɛwɔ bebre rain cutters valley cutters side stream sizes bi a wo pɛ 14 feet kopim 8 feet ni nyinaa bi wɔ hɔ nadoa bebre enso so ɛwɔ yɛn hɔ ɛnomo na ɛno akyi yɛsan ɛwɔ China ɛne Turkey
German metal doors ɛwɔ hɔ a sizes bi a wopɛ sɛ yɛ wooden doors na wopɛ sɛ ɛyɛ plastic T&J ɛna wopɛ ne nyinaa wɔn nsa ebetumi aka bi yɛsan so tontɔn blocks wɔ hɔ no kora de yɛtwa ndada ɛnya afei na wokɔ akɔ kukuru ahum ne aham yɛtwa ne nyinaa de egu hɔ yɛwɔ ɛyɛ 654 inches ne nyinaa bi wɔ hɔ horo blocks ebi wɔ hɔ yɛsan so supply anwea aboba a wodi besi dan no wogyina faako wobɛtotɔ wei no mu nyinaa ɛnyɛ mekɔ haba wogyina wo nan so wobɛtotɔ dan no ho nneɛma no nyinaa na de akɔ akɔsi wo dan ɛno akyi nso yɛsan wɔ nhyehyɛeɛ kama de ma ɔdasani biara sɛ wo sikasɛm nyɛ wobɛtumi atua toɔ nkakrakrakra wɔ ne bɛba ho so no watua wie na yɛn warehouse no anaasɛ yɛatran kɛseɛ mu no deɛ akyem ɔdan yɛne kia station no na yɛdi anim hwɛ akyem dan dwa kɛseɛ ɛgya tɔ mu ɛnɛ yɛdi ho afinhyianda no akyire hɔ a ɛne yɛwɔ a kyɛ sɛ hardware na wopɛ ho aware na wopɛ woba hɔ no mu a wo nsa bɛka bi wotutu ahasuo mu so kɔnkran atɛma old CMB Cocoa Warehouse wobɛhunu yɛn ɛwɔ hɔ Block Factory ɛno nso so medi kan ka ho asɛm akyerɛ wo ɛno no akyiri kwan no wɔ Ntiamoa Hotel Junction ɛbɛn Ash Foam wɔn mu depot wobɛtumi ayi susu atua no kakrakrakrakra nkyɛnsee no o iron rods no o blocks no o deɛn yo onsa bɛtumi aka bi free transportation ɛde bɛkɔ baabi bi a wokɔ ne amount free estimate 20 years defect warranty ɛno bam ɛbɔ hɔ yɛgye ahudi nti ɛne yɛde ato soɔ ne asan so deliver no quick ɛde amount akyɛ koraa nefua ɛnan onsa bɛka wadeɛ frɛ number yi kasa tenten tɔpɔnkɔ 0245 979311 0245 979311 AHENKAN933 Asatec or say a total solution of any roofing still anointing enyimaku yada romomu kreyemu tie ne ye ba no pa ne saa no a vim na ye de adwuma no e de ahyehye so kama pa ama na ne atie nie utie yen wo so ye company o pese ba bi ahenkan aduro yi o fa adamfo fa ayonko a ɛyɛ ntietie di nkrofo bɛka konkwachiri konkodi agoro nkrofo di bɛbɔ tirimu akun pa kwasi ndum ɔse prepapa preko brahenkan na yɛ mo odwaton de no ho dawuro mfa ma wo professionally ɛnya awiewuo konkwachiri konko fabra ne nyɛ professional work mfa ma wo ahenkan yɛdi kan ɛwɔ ade nyinaa mu ɔmo aka nyinaa esua anamontuo papa no ɛyɛ ade pa so mo besua because new offer dua pa no yɛse opia no a ɛyɛ pa na wonim sɛ Office of the Special Prosecutor Only Customs Division of the Ghana Revenue Authority nse emre bi otro krata de koma wo mo se omo finishing with certain documents in nyoma bi sisi ya no Office of the Special Prosecutor Catch Customs Division say afei de o se den obetumi a hye ne auction sales no ase o catch so munya ni nyina but sisi ya de wasan catch so betumi a hye omo auction sales no ase eno so ho asem trend pa na education dia na kosi saying okay education dia no ye chese aye bibia ho nti nyame yadom a ye betwa so dachi a eni akirichiri okay omampani akufu ado so na watwe awie ye kwasi ada no ye ne nyina na wa so ndem Graceland PIWC ewo nungwa ena omampani kasa ye omampani si yanka nkyere Ghana fo nyina ne titiriu ene womo a omo aye dani ne say yes for say omo awe ata so say womo ma National Cathedral ni si ema so no omampani si yanka nkyere mu say National Cathedral ne de eye danyara yibesi eye danya National Cathedral ne de omampani say yanka nkyere mu say siara ena yibesi enye obidin siara na mebo ba meka edin siara meka asem siara siara ene yebesie omampani nana adodankwa ekufu ado em se ebia odi kan no na unya nsori ya
yɛma ɔmampanin san si so dua bie mu ma yɛn na afei yɛwia yɛmmra wo nkyɛn afinie akyemɔdan adwa kɛseɛ no afinie ɛhyeyɛ so far yɛbɛtumi aka sɛ so good best anaa better anaa yɛ bad yɛbɛba wo hɔ na wo nso so watumi aba mu bi but mo a ebi afei ɛna mo asɔreɛ no ɔmampanin akufo ado akasa de afa national cathedral no ho yɛn yɛ hɔ no mo na wɔbɛka no yɛntie no ɔmampanin cathedral no de kwan bi aso ebesi kwan bi aso ebesi esi wi a ansana de me wɔka wɔ cathedral no de kwan bi aso ebesi kwan bi aso ebesi esi wi a ansana de me wɔka wɔ ochinyaka me de maso nyakopɔn ehyira mu nyinaa baako nti akyire din ɔpanin edware wia na ensuo kɔ enso so asa ɔmampanin akufo ado akasa ɔse cathedral ne deɛ moyɛ den yara ɛbɛba so wakasa wie saa deɛ nsan ma ne kwan no wɔnka webi na afei yɛma wɔn so kwan ne brɛ mu bi ɔmampanin kasa wie ayɛ numbers yɛ didi dwumani 0201 944485 ɛna 0554 820 akyemɔdan dwakɛseɛ no ɛno na ɛne yɛpɛ sɛ yɛdi mu nkɔmmɔ bebree no a ɔmampanin wadaroma yɛntio. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Cathedral no de kwan bi aso ebesi. Kwan bi aso ebesi. Esi wi a ansana de me wɔka wɔ no. Ochinyaka me de maso enti wei ɛyɛ Ghana mampanyini na nadan kwakufa do akasa wie na yɛmra wɔn nso so wɔn nkyɛn ɛnɛ ɛne afe a akyem ɔdan adwa kɛseɛ yi asɛm kɛseɛ ɛto yɛn yɛayɛ ho analysis ne dada enti nya afe ne yɛsan tie si akyire yɛma wɔn nso kwan na wɔn nso observations so far good better or best so who hold any different opinion I was with me saying why you have taken that stance. You don't just come make allegations and then you go your way. No. I was with me saying the intia. Bremusisi ya ni yanko. First caller. Udin any baby akase free. Good morning. Yes sir. Apia CDP ni akimoda. Boss yintio. One say the culture was say special prosecutor and customs officer. Before we are sharing, we don't tell you to get you. The showers are just watching this social now, or they are mad new head in our battle. That is a good part for you. After so they told me, you know, how ball I know I was your good, you know. More behind against how ball I know mind there. Be the cat or a cry and some of the MP. If you know what to come on the good, you know, one for me get nano. Correct, I'm going to see him, you are go play, coming to the shop. Obi di kan to den e ba cho wadaro ma apia CPP uso obi di kan to den wo mu di kan ID machine ko fa CMD to kromo e fan wo be almost 150 meters asa go book e fa the fan follow e ko fa carpenter fu mu e ho e ko book carpenter no crash shop in half but the bottom line is o ma dwi enye sa I'm not good. Yeah, that's entrance one. I just say, and yet on my idea, but the control the nuclear entrance now. But you agree, I guess. Medasi be brave, no one in your ear, you agree, dear, and one no. That's what I say. Obis medium that I better say, my mere woman, no, not and yet, and I'm penny for share your boss won't be 2-1 among. It is only 2-1 among my baby. I can't afford to do what ye. Near her anyone see baby, tia. In Shiran company for Udini baby akase free. Oba awani wanti. Boss yintio. Oba na de na ka si yinti obi ano. We de kra di obisi. Kana fon pani fon de. Omo yi wani se ne sebe opani a we from obedom no. Di oba ka bie no a ombeti ono hye ne bo. So besi national category ama ba Nyankopon. Eti yesike bie no a odi besi na asha nkwa no nso
eti ohu Ghana ya bamba for omu hwi obi a yedi foto no omu so free Togo na ba na Togo no ye ntra boda nsa ya Ghana ana sebe otufa wium awu mo hu no da se na Ghana mpanifo de ya me na betu omuka we ya ni hwe hefa we ya sisi wa udi agora ye hu kwa ye mfa biem udi agora ye hu kwa ye mfa biem ye ni agora wa ha why if I told you maybe I can say free MP that I'm can say free akama abo kan shi wan me pa to yin ti o Obuoba na ro kan anyway duma oye meko ma se we so market won we dey mesra achim odan kuna ntasane won market you papa ya kan eno na America kan ya mo to NDC for the seven women are working also. Or that crew na MPP seat. Until we dey new a march more down crew in the phone. Let's remember kapa. I do all no one. Almost say no market no no bread and so to no team. A year bomb no jam kai bomb so aben. Papa oni nyame adwuma. Nyame enka wonso ohon ye da se bebre. Mepacho nsu betumi aba na wo de wadwen kire e de abeto adwumadie ne so ma ne nye nea enkyene wom. Why? Mepacho odi ni bebia kase free. Hello. Mami ebi. Nana moro ni akwabe bo en. Yo, kamese san wo shebre yentie we. Nancy san why? Mate. Obuoba. Papa. When I shall one semuya ekosu. When said sabi enye kwaye nkwana aishawan ukotutu ukoko ogu kwaye enua na wom nanso kokoko mfuo mu ankasa nso gotutu koko nyina tugu enam desu ntia ahokyere bone ena nipa nso anibire bone sikape bone ehun mfaso eno no eni sai okuani abomodian ya aduma sabi ye koko ye ne de hwe oman yi nyina so e de bo ho bla muntimi mua akuafo nanso koko clinic ekura mpo no e won kran akuafo ahi na betima fri odan ha sane ha akwa clinic wo esa enkran ho no e na omo asabi omo nyom ho no e na omo kɔ ho na wu kuani asabi ugu koko so kura ma koko ne ba no aduro timi gu ani ansana ubedu ho no na wo ka wa bo no eno krampo ntimi ntia enti ya mpanifo no mo hwa nioma bi ye no mo ntutu o mo nioma bi ye anya sa o man no da bia ye gina na forward ever no ye ntime nko ye be gina ye tina okay bye bye ye da si bebre me bacho odi ni bebia kase free so Mr. Gawan taxi driver staga yenti we Obuoba na ho ye me pacho nyame adom na nso e pa me nyame adom ho ye nyadum sibia be koso ama sure na nado ka semi o say so ye be ma kukudufo na nyansa obetina ye jana mai ntino ne kasa wa ka tuma kuma so me nya dia akasa penidin nyame adum to obe jana ntien hwe no abani nguyo ye da so power intimu se nene o chen yo ba be shase ko betima be shase abani nguye de ye wogide woni mu so obetima ye jana mai nti oda man mama be mumwa na nado na jana o tima ye that's the fun is my power. Yeah, that's it. Stagger there, and no, Udini baby, I can say free. Ajanash, I'm say when your problem can cry phone on home. Yenti we. Oh, nyami adom ye ho ye pa. Oh, mayo, Devia say a bass more can some I need to say as a more against. Obo bentu di pa say see ya him free him for yes song go mu en kabuma e come to me sia ban cho let the kwan koma o mampani ana mu su sita basa e be basa ko yan kula ba ko pe bi o o ho ti tan kabuma me mu pa dia tede ye be ke bi ya e u fie bu shema na e fie bi na de papa bi wo mu na kwa wo ble te ba ya timu da kan ye ntipi ye tim hwe o hawa ye fam so what about him frank or more mumpadia
na do ko hu san ka bomu ni ho nto man pa yi bia no ba ha na obeka ndede onya kodu ha na nka bomu ni opani be na epushi no nti mpelefo no nya nka bom anya saade a ene anya ba kwacho muni nyame nya adwuma nyame enka won so ho na hyede a wode eba ye no na senam di kan bo amane no letter from the office of the special prosecutor aba ewo eha no mo a mekenkan ansa na masore so udin any baby a wokasa efree Obuoba dance Roman mpacho yenche o Obuoba team da ya setre mu ni ye jasem no akwete say akwala wo papa wiskapa wo papa yo defo na wo papa nhwe o za wotu a obedi aro ho pa make so papa se ubu papa yo pe bia wo ye ma wo papa enso papa ntwe me nhwe tempa na obeya e ma wo papa show ye be ya za ji so de empire bo ezi o dan ya setna na ewo mu ni ye dwasem no za na akwaye o ye pen pipi asempa na na do ni aban ye pen pipi party na sen ye som ye pa enso omo mfie e kom dia omo hwen za na ye dia akwaye ko se dwe we ye hia enya 1 year a ye ho hwe bia sekire bia mai no eye krofofo bi so a kumase na bibi se ekosi yanke aye o enkan aye but o dan de won so Obuoba woni ami edwa ga na no ebi emo wa no mpaye da si bebre mami read some messages ya modi aba wa ha no na fe yento aso ewo yen aha amisco spelele in Kaswa Republic o se mami fa we e ba to di be ba ko se free la ke fa ko na bo ahe ka se bi ga sam pedal right boss yente o e bo to market ndi here pa strong Lombe dia ombe market na me so wo abugudu for say ombe se ombe sumo dia e bo to enye signboard som e bo to pa omo se enye se ni so mo ya se ya da je akoto aba mo so mo be bua en enye se dia ye kan o ma sama no nte se ye tan o ade no mo be ka tre na to ya kuma ana yidi o ma ti koto aba mo nti se ti ko so na enkoye ma e se ka se ne be ya ombe ti asa na koto aba na de o ka ye be ba so be to aba no ba ye ngata ene o ntirima nti na ye pringa ye di ka me be ta so na ti akwa be ba o mo be ba wo ye ti no o mo ne be bele okay men so made a sibebre so mamin kinkan we no mu mi bia na fi ma ba messages no eso minti letter no from office of the special prosecutor Ghana ena ode aba na sei ena AHENKAN or the Customs Division of Ghana Revenue Authority Etifian Seminole on 19th August 2022 the special prosecutor directed the commissioner of the Customs Division of Ghana Revenue Authority to halt and discontinue all auction sales in aid of facilitating investigation into suspected corruption and corruption-related offences in respect of auction sales of vehicles and other goods by the Customs Division between 1st July 2016 and 15th August 2022. The special prosecutor has reviewed the directives as follows. The Customs Division may commence auction sales of vehicles and other goods from Monday, 12 September 2022. The auction sales should be conducted strictly in accordance with legal requirements, especially the provisions of the Customs Act 2015, Act 891. The Customs Division should cooperate and work closely with authorized officers of the Office of the Special Prosecutor in respect of the investigation and the conduct of auction sales. The Office of the Special Prosecutor reminds all officers of the Customs Division and prospective bidders at the subsequent auctions that the investigation is still active and ongoing. Signed, Eyekisi Ejabin, Special Prosecutor at the Republic of Ghana. Enti yeboni nyina tofa na je say o ka kire mpanimfo a ewo Customs Division of the Ghana Revenue Authority say krata na o kiro de bre o ma na o ka kiro mo say
woman twintwen so ansa memo omo shin car bia no sisi ya no de akwanya ba na mmom ono no de ne nkrofo bi beka won ho omo rezo so omo de emra ye de auctioning no ebe ye adwuma nti eye yen Act 2005 Act 891 no or just omo mfa enye adwuma na emwa ma ubia ehuntumi en tono inti and also so that is the news from the office of the special prosecutor and ayede amawo no afi yeras yebenya some messages ya mode bae no akenkan de amamo nti me hwese meko Facebook no ma memfa WhatsApp no famra we say good morning to you. The inception of the democratic governance within the jurisdiction has a graceful crackdown on certain hardcore elements within our jurisdiction and blah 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 blah. I don't really know what really you trying to put across. Nonetheless, thanks for coming through with it. Yanko yang enim na yemfa other messages no and twaso emamo inshiraba anelka and so dia wade ba ye eni or say one gunshot from fantastic lawyer Godfred Yaboa Dame. The entire team of the NDC propaganda machinery are bleeding. I laugh enter bat room. Inti and also so no dia wade ba enti we no ura Yaboa Dame anu ya wade ama kane mampani John Dramani Mahama with regards to say or say in judiciary no ehia moa kakra ne sansesan no eno na yenwie nso attorney general enso so de nanu atum bi o de na dwenkyere de aba obi nso so de ho adwenkyere de aba insuraba netka yedase for your message. Nana Ekuya Moabuating Ablekuma Centra. And also the Abano City Attorney General Mr. Godfred Yaboa Dame has said it well. John Dramani Mahama, the former president, has seen defeat staring at AHENKAN 2024. So he is preparing the minds of his followers by painting our learned justices black. Has he forgotten the popular phrase, elections are won at the polling station? End of quote. Nana Ekuya Moabuating the free Ablekuma Centra and our day message by Gladys and Pabin Yahoo message, you know, Yadasi Bebre. Same Boachia Samake say, I think President Akufo-Addo is supporting to prosecute the Galamsey Queen Aisha Juan. It's a step in the right direction, and it tells you the NPP is on course to fight the illegal mining. And I am appealing to the leader that we should find a better way to manage the mineral in our land. He would want to say that. Anyway, hashtag let's break the 8 together at the asoso. As to say mu 8 meeting me breaking the air. Ewo Ghana phone chain. Ankuma Foster achim ayiribi or say blocking SIM cards to let people do the right thing is a good call to get all SIM cards registered. But we are pleading with the NCA to check their apps and their networks cause it is very worrisome at times. Let all continue to build Ghana. We will surely work again. Greatest down to greetings. I see. And come on first study frachima yibi and what they ebaye. Teacher Kujo Tepenina Susu ono so di bi diaba. Yeah, that's it. And a Crispo Fufu Azeman Christopher Kaswa Opemu Opadimo Felix and so Eddie B Ediaba and a lot of them more modi by nyame inshiramo me hu se Kwabena Yaboa ana Kwabena Steven mum ono so bi dibi aba o se Obuoba fire for me yate greetings to me master Kwabena Boahin Kwaku Adade Samuel Dalzi a omunyina wo pepiase ampedu we efri Timothy enchen achimba tabi and what the message ni di free buy ohene ma yemfa wonwomo no and sorry so yeah Mr. JP
Tibia would Timubia, won't Kadia, my one bemu. You saw beton and so if you ever want to bensu. So you have to grab a poge. Okay. So 2 days down. 3 more days to go in the working week. Yam faster and confirm my wo out here. Who I will send a message. Once I offer by yes, Diampon Yankropono. Jankopono, Benyankopono. So Uncle Swam fa not dominating or chem and in Catabo and from Catauso. Omana don't know so many. I don't sabi somewhere in Shira. A radima wo uncle so him and net. I dance Debbie Buswama. Ono wasifu nyina ewe Yesu din mu amen. Oh ya number no friend no aboyaba so ne ekoyi ne ankoyi nso no atwe adwen si so no ate asese nipa na efom nipa na ede eche odi ankan kwame yaboa being the executive producer adwempa hine lead producer Kobe K and assist Kwame Asante in charge of socials but he say beduru no ayira and Billy Man on also so ye technician meeting ye kumanana Obuoba Ofori Amanfo the Kutuku Mayor Commander General ye wie ye dwuma for today Nyankopon ya admo chine bese na beto aso Pacho mabibia ni daboko na bo adwuma. Good morning.